Samoa, o se faalapotopotoga tumaoti a le Malo ua tuufaatasi ma le Matagaluega fou o Eleele ma Fuagafanua ma avea ai lea tamalii ma faauluuluga po o se tasi o Ofisa Sili. E tele nisi o Matagaluega ma auaunaga a le Malo sa tautua ai Ulugia i tausaga ua mavae, a o le i filifilia e avea ma pule o le Faalapotopotoga o Eleele a le atunuu, le Samoa Land Corporation, lea ua le toe i ai, ae tuu uma galuega tau fanua o le Malo i le Matagaluega ua i ai nei. O le vaega o eleele ma fuagafanua sa i le Matagaluega o Punaoa Faalenatura ma Siosiomaga, faapea eleele o le Faalapotopotoga o le Esetete Tausi, ua i lalo uma nei o le Matagaluega fou o Eleele ma Fuagafanua. O tapenaga o le Fono a Malo o le Taupulega ia Oketopa ua faailoa ai i tapenaga le muamua faagasolo o nisi o fonotaga a o le i tatala le Fono Autu mo Taitai o Malo o le Taupulega. O le fono e talanoaina ai mataupu i aiatatau e sosoo ma le fono mo tupulaga talavou, o le fonotaga a tamaitai ma fono mo tagata o Malo o le Taupulega, faapea le fonotaga mo mataupu tau pisinisi. O le aso 18 i le aso 19 o Oketopa e faia muamua ai ia fonotaga, a o lumanai i le aso 25 o lea lava masina e tatala aloaia ai le Fono a Malo o le Taupulega, lea o le a malele ai Lana Maiesitete le Tupu o Peretania i lona tulaga o le faauluuluga o Malo uma o le Taupulega e tatala lea faatasiga. O le saunoaga faalauaitele mai le Taitai o le Malo le Afioga i le Palemia, le Afioga Fiame Doctor Naomi Mataafa, e faalauiloa ai i lenei vaiaso i lo tatou atunuu tulaga ua i ai tapenaga na ia faailoa ai ma le autū o le Fono, e pei ona faamatalaina i le gagana Peretania, One Resilient Common Future, Transforming Our Commonwealth. A faaliliu le tatou gagana o le faataua o le tasi o le faamoemoe mo se lumanai e gafatia ma faaauauina, e ui i le tele o faafitauli i le vaavaai lea i ni auala e aupito sili ona lelei e iloilo ai le fetala'i ma toe fuafua faaiuga i le tofu sao uma i ai o le toatele o tagata. O le masina o Aokuso o le tausaga e 1974, na avea ai Samoa ma sui o Malo o le Taupulega, ma ua 54 i nei tausaga le matua o le tatou atunuu i totonu o lea lio o Malo o le lalolagi. E le o i ai se fuafuaga i tapenaga o le Fono a Malo o le Taupulega e i ai se avanoa faapitoa e feiloai atu ai taitai o Malo o le a malaga mai i atunuu e 56 i pulega a nuu ma afioaga o le tatou atunuu lea ua ave i ai atunuu taitasi e autū i ai a latou tapenaga i le faamatagofieina o aai ma fao a aai. Na faailoa lea tulaga i se finagalo o le Taitai o le Malo ina ua fesiligia e Tusitala ina ua faia ai mo le taimi muamua sana faalauiloa lautele e ala i se saunoaga i lo tatou atunuu e faailoa ai vaega ua oo i ai tapenaga a le Malo mo lea fono tele faava-o-Malo i le masina fou. E le o i ai se fuafuaga aloaia, ae ou te manatu e leai lava se atunuu e le fia maua se avanoa faapea. E fai foi ma faataitaiga o le o le tupu o Peretania. Na aumai lava lona manaoga ona o la e afio i Siumu, fia maua se avanoa e feiloai ai ma le ma le nuu. Ia lea foi la ua fuafua i ai. Ae o le pei o le a maua atu ia le ia le fesili, ia o le mea e faigofie lava ona fai pe a faapea e moomia. O le tatou lava ia talimalo, o le amanaia foi lea o atunuu ia e omai, ia ae tatou te le faamalosia foi. Se i aumai foi se finagalo o Malo pe fia asiasi i a latou nuu ia ua ua adopt ina ia latou. Ae i mea lava ia tau fono, ia, e pei lava o fono masani, registration lava i forums eseese pe a faapea o i ai nisi o lo o fia auai i fonotaga. O tapenaga i le malaga taualoa mai i Samoa a le Tupu o Peretania ma lana masiofo, o lea ua faailoa e le Palemia, le Afioga ia Fiame Doctor Naomi Mataafa, o le a faamautu i se taimi lata mai, ae o se tasi o ia polokalame, o le ava faatupu faapea se asiasiga i se nofoaga o Togalaau i se tasi o afioaga ua lautogia i le itumalo o Falealili. O lea ua taunuu i Samoa au soka mai Amerika Samoa faapea Toga ma le Atu Kuki i le faamoemoe e tau sinio i le vae muamua o le taamilosaga saili avanoa mo le ipu o le lalolagi i le taaloga lenei o le soka. O le Aso Faraile le faaiuga o lenei vaiaso ua faamoemoe e amata ai lea taamilosaga e faia lea i le malae soka i Tuanaimato. O le a tala malae ai le taaloga a Toga ma le Atu Kuki, sosoo ai ma le taaloga a Samoa ma Amerika Samoa. O au e malolo o le a fetaui i le vaega lona lua o le taamilosaga. Ae o le au e manumalo o le a taalo e saili le au e sao atu i le vaega lona lua o le sailiga avanoa mo le ipu o le lalolagi. O le vaega lea o le taamilosaga o le a taaalo ai le au e manumalo ma ausoka malolosi a Niu Sila, Tahiti ma Vanuatu. Ia ma o le masina fou o Oketopa ua faatulaga ai lea vaega lona lua o le taamilosaga saili avanoa i le soka mo atunuu o le Oceania e pei ona tauva ai ma le ausoka a lo tatou atunuu. O tala nā o lenei aso, soifua. E silia ma le 100 faleoloa i Samoa e mafai ona faaaoga ai le Talofa Voucher mo faatauga a lou aiga. E le atoa lava se 5 minute e lafo atu ai mai Niu Sila, Ausetalia, Amerika ma isi atunuu, ae taunuu i telefoni ma oloa e faaaoga le Talofa Voucher e fai ai le faatau. E mafai foi ona totogi atu ai le cash power faapea le pili o le vai i so o se taimi. Agai loa i le www.pacific40.com e lafo ai se Talofa Voucher mo lou aiga i Samoa. Mo nisi faamatalaga, valaau mai le 021 833 2223 po o le info@pacific40.com. Ua na o le Radio Samoa 1593 Amo e tautuaina oe i lau gagana fitu aso o le vaiaso. Taimi le vai 11 minuti o te ai le itula e 7, na ua faafofoga le malu o le atunuu auina atu mulimuli o tatou tala pei ona faafofoga i le aso le tautua mai Autagavaia TP Autagavaia. Sa vaiga le tala tau mo le silafia le malu o le tatou atunuu o lo o tumau pea le faamauina Aukilani 18 le maualuga o lo o i ai ma lona manu i le po e 11. Savili age mai Sauti Sisifo, ua oni se vaega o Aukilani i le aso, le vaaiga mo taeao, me pau timuga a ua foi le aso Faraile. O lona maualuga o le vela faamauina mo a taeao 17 foi ma lona malu le po 13 lona maulalo. Uiga foi na o le tau e aliali mai le aso Toonai pau timuga a ua foi 19 le vela faamauina i le aso Toonai. Agai atu i le Aso Sa, tatou o uma i tapuaiga i le Aso Sa, pau timuga a ua foi, ia, ioe, fai ma le faaiuga a le isi, ua maligi timuga, se i loku i le Aso Sa, ioe, 19 le mafanafana, faamauina le Aso Sa ma lona malu i le po e 9 lona maulalo. O le vaaiga o le gataifale manaia le tau i le aso, faapena foi ia taeao le Aso Faraile, Aso Toonai, Aso Sa, ia mo i latou tapena i ai, ia aua se i'a mai moana, ae le lava le tapena mea ua e silafia, ave le ofa faaola, ioe, masani ai. Ia, faapena foi le telefoni feaveai, o a ni fiafia e tupu mai, ia, lava ni maa se tolu e ave, ioe, pauu le lua koe le tasi, vili loa ia, o le paopao ogokoa. Ae au i uka e matautia. Fautuaga le Water Safety New Zealand Maritime New Zealand aemaise o le Matagaluega a le ACC. O le taisua i Aukilani, 9 minute le 9 o le taeao nei Lance o le tai Aukilani, toe sua lea o le tai i le 20 minute le 10 i le po ananei. O le taisua i Oneaga, 12 minute te 12 i le aoauli o le aso na sua le tai i Oneaga. O le taisua i Manukau Head, 8 minute 12 le vavea o le la na sua le tai i Manukau, toe sua lea o le tai i le afa 11 i le po ananei ma le taisua i Murrawai, afa 11 i taeao nei la na sua le tai i Murrawai, toe sua lea o le tai 25 minute i le 12 i le aoauli o le aso. O le vaaiga si o tatou atunuu i Samoa, matagofie ia le tausi o tatou atunuu o sulu la e le o malosi fai mai ua oo foi nisi vaega o lo tatou atunuu. Ia ae manatua pea i lau tatalo tatou atunuu pele i outou finagalo mo tatou loto. 29 le vela faamauina mai Samoa, ia ma lona malu le afiafi e 25. O se vaaiga i Apunopa atoa mai Kaitaia, Kaiwaka e oo mai Sivadale, Albany, sorry. O le matua manaia o le tau faamalumalu ae le i pau lava ni timuga. Ioe, e pei lava o le galu foi e faafua ae le fati. O se vaaiga lena i Waikato, Rotorua, Mataupu, Taranaki, Manawatu, matagofie le sulu o le la aua o nisi vaega o Nuu tu tuaoi. Ia, o se vaaiga lena i Bay of Plenty, faasoa mai King Country, Gisborne, Hawke's Bay, Laumua, Wellington, matagofie le sulu o le la. O se vaaiga lena i Wairarapa, Palmerston North, Napier ma isi taulaga. Ia, ma le isi vaega o nuu tu tuaoi pei o Christchurch, ia, ma ona nuu tu tuaoi se i paia lava faapito i lalo o sao fale. Ioe, tatou agai atu i le tau mafanafana, hei! Ia, matagofie le alofa o le Alii. O se tapaaiga na tala le tau ma le tala le tai, vaega se o tatou atunuu i Samoa. Ia, o lo o manaia sulu la, ae fai mai o lo o auaoa nisi vaega manatua lau tatalo si o tatou atunuu. Pele i outou finagalo ma o tatou loto, ia aemaise foi o nisi vaega o nuu tu tuaoi. Ia ua lava polokalame faagasolo ina ua tulai mai le tatou taimi, 13 ma le minute ua tea i le itula e 7, tautua le Radio Samoa 15 93 Amo. Se mai lau faafofoga le tatou polokalame le alaga upu le tautua Siava Tuipe. E ofaga manu i uluulu o laau auā e fafaga i fuga o laau, a o le tagata e fafaga i upu ma tala. O le mafileo o alagaupu ma muagagana a Samoa ma ona faapogai e afua i lona siosiomiaga. O lona lea sao i le faatufugaga o le iloa faaleaso mai le tautua seia oo ina pule. O alagaupu ma muagagana ua latou mamanuina le tofa manino a Samoa, manatua foi e taofi taumuli le atunuu. Ua faatafa le tapuitea, ua faaifoseu Samoa. E faapea le tala o le tapuitea o le fetu afiafi. E masani ona vaaia i nisi aso a o le i lilo ifo le goto a le la. Ae o le tele o taimi e vaaia ai pe a goto le la. Fai mai toeaiina o le fetu lea e taia faaifogaseu a Samoa. O le taimi lea e silimea ai seugalupe i atutia, ia, ma faatautaiga foi a le vasa a tautai. O le taimi e manava ai galuega o le aso ae malolo i fanua ma aiga, auā ua taugagaifo malama ae taalise mai anava o le po. Taimi o tapuaiga ma talotaloga a tagata soifua i o latou atua. O taimi foi e sama ai tama ma tausala a Samoa mo a latou aivaga. Fai mai o taimi ia e masani ona lalafo ma fafatu ai laau auā le magalafu mo faasausauga o le po. I ona po nei, ua faatafa le tapuitea e faaifo mai seuga a isi ae amata seu ai foi isi ona o suiga o le olaga ma tulaga o galuega. O Samoa Kerisiano mai anamua, o le taimi lea e ifo ai lo latou Atua Silisili Ese e faafetaia ai lana pule faasoa faaleaso mai le taeao e oo i le afiafi ma talosia ai tofaga o le po. Manatua o lo o saga faataua pea i pulega alii ma faipule i Samoa le taimi lenei o le aso. E tapu ai ona toe feoai ae fao fale uma le nuu e tapuai i le Atua. Ou te manatua lo matou aiga i Samoa. O taimi faapenei, e malu loa le afiafi ua ta mai le sa, ia, fai loa foi ma le tauvaga a Peselotu a le Metotisi ma le EFKS i fale ia i o matou autafa, o fale uma o le matou aiga. Ia, ae tapuai le isi i le isi ekalesia, tapuai le isi i le isi ekalesia. Ia, a o le taimi foi na, e le tuumamaina e le matou losalio, e faaifo mai pese a fale ia i autafa o matou. Ua alu le tatalo, a o lea lava e lelelele i luga le leo o le matou losalio. Leai ni TV po o ni telefoni na faalavelave i taimi tapuai o aiga Samoa. Ae se ua solomua ia i latou na soifua ma ola ane i ia taimi i Samoa, ae na ona motu mai lava i inei, sosolo ai ma le fua saina i lotu afiafi. Ua ese foi nei vaitau ua tatou i ai. Pei ua alo lava le aumalolosi e galulue, ae lafo tasi i nai matua nofo fale le lotu afiafi e gafa ma latou. O isi, o le lotu la e fai totonu, ae ua amata ona gapapa fagu ma saeu le papakiu i fafo. O Samoa lava ia, a faatafa le fetu o le tapuitea, lafoai galuega ae faasagatasi e momoli le faafetai ma le viiga i le Atua ina ua ae malo le aso i feau ma galuega. Ua faatafa le tapuitea, ua faaifoseu Samoa. Ia ia manuia lau faasouga lenei aso. Ua soona olioli nei lou loto iā Iesu. Se pogomalie o le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Samoa ma le afioaga o Vailima, tatou saga patipatia ai pea le faamaoni o le Tapaau o le Lagi i lona alofa ma lona agalelei. Po eleele lava lenei aso, faaalia lona matagofie, talitonu logatasia lava i tatou i faamanuiaga sasaa mai aemaise tausi atu, tausi ane. I le atoa o le tatou atunuu aemaise o tuuasinasina le aufaigaluega totofi a le Atua o lava nai alo ma fanau. Talitonu o fea lava sa fetaloloai ai le malu o le tatou atunuu i lenei aso, aua liitia mea uma i le faatasi mai o lo tatou Atua. E le galo le tou soifua ma tatou ola le alofa o le Atua. O le a ese mea tatou te faia e tauia ai le agalelei o le Alii, tatou te manatu i auro po o ni aria o ia lea, tauia o se mea iloga ai. Fai lona finagalo, aua ia i tatou. Tumau le viiga i le Atua nei ma aso uma e le aunoa. 23 minute ua tea ai le itula e 7, tautua le Radio Samoa 15 93 a mo faatalofa atu ai lenei vaega foi o le po o le Aso Tofi, le ua aso 5 Setema 2024, faatalofa atu le agaga faaaloalo, ia mai lava i mauga maualuluga paia se o aupito itiiti, talofa, talofa lava. Le aufaigaluega totofi a le Atua, faafalelemalu, so se tofine tausuina le vai o le soifua, maua ni agaga mo ia ma lona Malo, polova ma faatalofa atu, talofa, talofa lava. Le faagaloina foi le malu o le atunuu i atunuu e mamao, talitonu tatou valavala ia i nofoaga, ia talitonu o lo o tausi pea i tatou le tatou valavala ai, o lo o tatou feiloai pea i talosaga molia i le aso ma le aso. Faatalofa atu i le agaga faaaloalo. Le faagaloina foi taulia o le fala falaefu ma apusia o tofaga le malu o le atunuu. So se maota gasegase mo tumalawa ofa alofa ma faatalofa atu ma alofa atu le polokalame i le faataotolia i gasegase o le tino ua silafia lo tatou Alii. O ia lava o le fomai o fomai, o lana faamalologa e pai atu, pai ane, pai ifo, maua le malosi tatou te aoga mo ia ma lona finagalo. Faatalofa le auso, tuli o latou faasalaga, ia aemaise foi tamaitai ma tinā, tuli o latou faasalaga, ioe. E lava ona valuvalusia aa o le laau vaeane le faafofoga a le atunuu, ioe, leai lava se isi e atoatoa le soifua ma le ola. Tatou te manatua pea le Salamo a le Alii, ona atamai ai lea o ia ma toe foi i lona aiga. Alofa atu ma outou, tuli outou faasalaga, vave mai se laofie, tatou feiloai i le matagofie o le Alii. La e le matagofie o le lalolagi, maumau o le soifua. A, tatou o i le Alii, pau lea o le ala tatou te manuia ai, lafoai outou mafatiaga, o tatou mafatiaga i le Alii, o ia lava e faasoa mai e ala i lona lava Agaga Paia, fesoasoani sili lea o i tatou. Faatalofa atu i lenei vaega o le afiafi, momoli le faamalo ma le faafetai, Afioga ia Savea Aaron Harrington, ia aemaise foi ia le uso ia Isaac Pauga, ia ma le la tautua foi i lenei afiafi, ia foi atu ia ma le manuia i luga o ala, puipui le Alii, le lua soifua, toe foi mai foi le la tautua i le aso a taeao, pe a tatou aulia i le alofa ma le agalelei o lo tatou Atua, ia latou auauna tatou mafuta se i paia foi se taimi o le afiafi. Ia o musika se i feoi lava, afai ua malulu, ia o lena, ae afai foi lele e le o malulu, o lona uiga, o galama e manaia lau gofogofo, ae afai o tau fai si maalili o le afiafi, tatou o E ao ina manatua Nisi ua o mai i nei Fesili atua e fai mai ei Faa-Samoa mai e a Ae le o le ei Faa-Samoa mai e a Ae le o le ei Ua ese au fika Ua e galue i le ofisa Sao lona nisi lo o matua ma si toeaina Le maua se fesoasoani Se Samoa po o se papalagi Faa-Samoa mai e malamalama ai Faa-Samoa mai e malamalama ai Na o se manatu na o lou manumanu Lata gagana Samoa nei mou atu O isi ua avea le nanu o ni tiviga Nanu faasolo atoa pe a sisiva E ese foi nā ia uiga O le nanu ae alu ma lima Faa-Samoa mai ua mafatia taliga Faa-Samoa mai ua mafatia taliga O isi ua na o le nanu pe a ona Faaaoga upu palagi a o upu sa Faalogo loa fai le upu Ae le iloa lona uiga Le afu lena o le palau vale i lou aiga Le afu lena o le palau vale i lou aiga La o se manatu na o lou manumanu Lata gagana Samoa nei mou atu Lelei le nanu e faaaoga tatau Fesagai ma le papalagi lauloa i ai Ae le o le faa-Samoa atu Ae ao mai lau nanu Faa-Samoa mai ina ne i galo atu Faa-Samoa mai lea ou te faa-Samoa atu. O aafiaga o taaloga faitupe e faaletonu ai mafutaga ma aiga, o fanau, galuega, aafia ai le faasoa tautupe ma le tele ai o le popole ma le lē mautonu. Aua e te matamuli e fesili mo se fesoasoani. O le aufaigaluega a le Mapu Maia ua i ai tomai faapitoa e fesoasoani mo oe. E leai se totogi ma e lē faailoaina nisi faatalanoaga. E talia so o se tagata e fia maua se fesoasoani mo se faatalanoaga i aafiaga o taaloga faitupe. Le Mapu Maia, telefoni 0800 21 21 22, 0800 21 21 22, mai le 8 i le taeao seia oo i le 5. Masalo ua e vaai i fale fomai po o taavale a le Fono ma e faapea ane ua na o auaunaga tau soifua maloloina ma nifo matou te faia. E tele le fesoasoani e maua iā matou. Fesoasoani mo le ola manuia o le mafaufau, polokalame e taofia ai le taumafa tapaa, fesoasoani mo tinā ma pepe, fesoasoani mo faia o siaki i le falemai, fesoasoani mo sauaga i aiga, fesoasoani mo fanau ua iu mai le aoga. Mo nisi faamatalaga, taga'i ane i le upega tafailagi www.thefono.org pe valaau le 0800 Fono for You 0800 366 648. O saili se faleaiga e fai ai se taumafataga o le aoauli, pe tali ai foi ni au malo. Susu mai i le Sandval Buffet, o le a faamalieina lou finagalo i taumafa ua saunia lelei mo oe. Tuatusi 99 Atkinson Avenue i Otahuhu. Lunch mai le 11 i le 2 i le aoauli. Telefoni 259 4400, 259 4400, 027 26 9021, 027 26 9021. Radio Samoa. 1593 Amo. 26 minute ona tala o le itula e 8, na ua tala le tatou laina o aso soifua le malu o le tatou atunuu, 377 1593 le numera valaau mai ai. O nei galo le tatou email on the air at radiosamoa.co.nz. Ia, ma le tatou api o foliga ma luga o le YouTube channel. Ia, faaavanoa, faifimalie mai lou sa e faatalofa atu iā Tautua Filoi Robertson. Ia, malo le eva mai. Ioe, malo le folau uma le malulu. Ia, pēnā foi iā Malua Packledge. Ia, alofa tele atu, malo le eva mai le afiafi. Manaia le malu o le afiafi le savali, ia o pogisa. Ah, kisa Solefai ma le Laitole Laupapa, alofa tele atu mai Takapuna, pēnā foi le uso iā Kalifa and ia ma le faletua iā Alieta Komiti o le Faletuuso ma le faletua nofo alo manuia o le afiafi. Le uso iā Nicola Ulu o lo o ae le One Tree Hill i Liverpool i Sydney, Australia. Alofa e alii. Kusa lea le kau a kākou so o lea foi ua mafanafana matou. Ua ifo foi le malulu latou. Ia malo le tauivi, faafetai Nicola Ulu ma le faletua ma le nofo alo maputa mai Sydney, Australia. Alofa tele atu. Uso au Domenico, uso. Malo le kau, ioe. Malo le galulue, ioe. Fai mea galulue manu o ao, a oo mai loa le po, malolo kākou. Ah, ia alofa atu mo i latou uma lava o lo o mafuta mai luga o le api o foliga, ia ma luga o le YouTube channel. Ia na ua avanoa le tatou laina, ia mo aso soifua, ia ma e foi ia faapena foi lea ona tapena se tatou pese, ia aua lava faamanuia aso soifua le malu o le atunuu ma le agaga faaaloalo. It's a celebration. Celebrate good times, come on. Let's celebrate. There's a party going on right here. A dedication to last through. 377 1593 le numera valaau mai ai, le avanoa le tatou laina e le tatou email, na ua silafia le malu o le tatou atunuu on the air at radiosamoa.co.nz, Facebook page a le Radio Samoa ma luga le YouTube channel mai. Fāmanoa o aso ia kaukū lei luga o le uafu. Ia se tatou email o le a faaleo atu, ia leai, ia pena se tatou pese ma le agaga faaaloalo. It's time to come together. It's up to you. What's your pleasure? Everyone around the world, come on! It's a celebration. It's a celebration. Celebrate good times, come on. Let's celebrate. Come on now. Celebrate good times, come on. Let's celebrate. We're gonna have a good time tonight. Let's celebrate. It's alright. We're gonna have a good time tonight. Let's celebrate. It's alright, baby. We're gonna have a good time tonight. Let's celebrate. It's alright. We're gonna have a good time. Na mea o tatou laina mo le minute 20 sekone, ua vale ke nei o le kaimi. Ah, tatou imeli mai a Lena Fui Marcelino o le tatou imeli. Happy birthday to our son Francis Part. Today we celebrate you, my dear Francis. Today you turn 9. Please behave yourself. No more phone calls from the teacher Awola for your awesome attitude. May the blessings of the Lord be with you. Our dear son, keep on being you. That drives me up the walls. But that's you, our real Francis, with a smile that lights up the room, but ready to get up. To no good, we love you, oh, your mom and dad. Ia, nai ou aiga, manuia tele lou aso whanau, Francis. Ngā mea tātou laina, ioe, ngā mea tātou laina. Koe vai vai tātou imeli. Ia, ua leai loa maku ma le tatou pese. A celebration to last throughout the years. So bring your good times and your laughter too. We gon' celebrate your party with you. Come on now. Celebration. Let's all celebrate and have a good time. No le tatou laina mo le 30 sekone, ia no le afa itula, 30 sekone. Toe vai se tatou imeli, ia ma le tatou api o foliga, a leai, moaku ma le kakou pese, siva mai ai faamanuia soifua le malu o le atunuu ma le agaga faaaloalo. It's a celebration. Faafetai kisa Solefai ma le aiga Laitu ma le alalaupapa i North Shore Takapuna, faafetai mo le faaga alofa tele atu manuia foi le afiafi. Ia ma manuia faamoana ma le laumua Wellington ka alofa e faigata sa vali pogisa. O le pei o se imeli le mea o avatu la e emo emo kau emo emo ma le moli ae le fia sau i luga o le moli. Pei se mea faale fiafia mai le moli ua ua amber lights mai le moli a ua le green lights mai. Happy birthday to our precious gift from above today. We give thanksgiving and praise to the Lord for you, your dear son, Petone Walter Aiono, for your first birthday. May the Lord bless you with many blessings upon you, son. Love you always, your parents, Yuli, Tony and Lena, and your many grandmothers and your grandpa in Wellington, especially your nana Tuigatei, Sami and Eva, and your mum and dad. Manuia tele lou aso whanau. Magaia. Ka whiu lo le afiafi lākou. Let's celebrate. Come on. One more double check. Let's celebrate. We're gonna have a good time tonight. Let's celebrate. It's alright. We're gonna have a good time tonight. Let's celebrate. It's alright, baby. We're gonna have a good time tonight. Let's celebrate. Ko ia ke le o mautinoa po ua pa sprinkle ae alu atu pea fai mea alofa. Afai ua pa sprinkle le aso soifua lea, ia fai mea alofa. Faamanuiaga o le aso whanau o le atalii ia Tyler Boy Seau. A o nei e atoa i ai lona 13 tausaga. Faafetai i le Atua mo nei tausaga e tele ua e aulia. Ea, toe faaopoopo nisi tausaga se tele tatou te mafuta ai. Faafetai iā oe le Atalii mo lou alofa ma lou agalelei. Toaga i le lotu, ia ma le aoga, and remember to always put God first in all that you do. Alofaaga mai si ou uso toatasi iā Kenny, nai ou tuafafine iā Pemita ma Faiupu, a Pulealii, Fepuali, ia ma Alana. O grandparents ia Tuilaepa Poe, ia ma Meroma, ia ma Tiana, aemaise ou aunties, o Luisa, ia ma Tiaina. And your name Luisa. Manuia tele lou aso whanau. O le māngai. Ah. Ia, talitonu o nisi nā o aso soifua malu o le tatou atunuu ua taunuu mai e le tatou ofisa, me le faatauvaa le auauna, fai mafofoga taumolimoli, o le Pulega le Radio Samoa, matou te faamanuia atu aso soifua le malu o le tatou atunuu i tama, tina, o uso ma tuafafine seia oo lava nai fanau iti. O outou uma lava na faamanuia outou aso soifua i le aso, le agalelei le Alii toe faaopoopo nisi tausaga se tele soifua ma ola ai. Tatou manatua pea, ia avea pea i tatou e faia lona finagalo. Manuia tele outou aso soifua, happy birthday to you all. Sifogo malie si au uo ia Asuao Felice Mikaele. Ea, a ua e tiga, ua leai se mea alofa, mai ou tiga e tau ave e taito. Ua le matala o fuga. Ua mavae atu aso lelei mo a'u Mafutaga ua e tu i lo'u fatu Masaniga pea nau iloaina Sa siliona o eva i le masina Se ulo upoloma ua laiona toe lagona I lo'u naunau atu i le lalelei o fofoga Na o mea tiga na e tali ai i ta Se fugala au i taua mamae i le la. Oe o le rosa puaina le manogi Leitio fo'i le sa faamalosi Ma avea le mana'o ma mea leaga Ua tamaualuga lota le malamalama Se ulo upoloma ua laiona toe lagona I lo'u naunau atu i le lalelei o fofoga Na o mea tiga na e tali ai i ta Se fugala au i taua mamae i le la Se ulo upoloma ua laiona toe lagona I lo'u naunau atu i le lalelei o fofoga Na o mea tiga na e tali ai i ta Se fugala au i taua mamae i le la. Mua ia ina mua. Fa! Mua mua e moni lava le e moni lava le e moni lava le Moni lava le e moni lava le e. Radio Samoa. Beta Drive Doctors i le taulaga faatau i Magele faapea Manurewa mo le vaaiga o so o se gasegase pe a manaomia. E faatino ai foi ma tui puipui o le fanau iti, o tui puipui le Koviti-19 mo i latou e 16 tausaga ma luga atu, faapea ma tui puipui o le flu. Valaau telefoni 257 8598 mo sou avanoa e faatino ai nei auaunaga. Ofisa fomai i Magele i tafatafa ane o le McDonald, a o Manurewa i tafatafa ane o le faletusi po o le Public Library. Peter Drive Doctors Clinics. Afia maua sosa Omega Cut Ia malou ingoa Omega Cut Savale taugofie Omega Cut Vili mai loa i le Omega Cut Omega Cars, 200 Cavendish Drive i Manukau, po o le telefoni o 9277 5812. Susu mai Manukau nei Omega Cars Uma loa le kesi le Omega Cars. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. O le tame tulai mai, tatou lava le itula e 8 tautua le Radio Samoa, 15 i 3 a mo, faatalofa atu le tuafafine ia Malia Matulino, a mai Oasis ma le nofo alo alofa atu. Pēlā lava ia Keisa Solefai mai North Shore, lai tu le laupapa i Takapuna, Museum Siofele, a alofa atu, manuia foi le afiafi, malo lava le maputa mai, Rita Seua Ana mai Kalaisitete, ia, ua uma le kou malulu, a, ua magaia a Rita, ia, alofa atu mo outou i Kalaisitete, ia, ma nisi o nuu tu tuaoi, ia, ma le mamalu o le atunuu o lo o mafuta mai luga o le api o Foliga, ia, ma luga o le YouTube channel. Talitonu o lo o manuia le mamalu o le tatou atunuu i lau faasauga foi lenei afiafi o le po o le Aso Tofi o le aso 5 o Setema, a, o le masina lona 9, a, lea ua tatou tuuao ma tatou tuvae ai. Maofa finagalo mo tatou loto i le alofa o le Alii. A, lea ua toe tolu foi ia masina o lenei foi tausaga 2024. Moni lava e ae mauga ifo i vanu, taugaga ifo la o le faamoemoe, e afemoe maota ma laoa e tuufesili lagona, e sola manatu. O mea e fetuleni mai le soifua ma le ola. Ae a tatou manatu i le faamaoni o le Alii, e lagona lava le mafanafana, e lagona le tatou fiafia. Aua e soifua ma tatou ola tatou te le mafaia lava se mea. Feoi ai le atamai o le poto, tatou te oa i le Alii. Lona lava Agaga Paia o le fesoasoani sili lea e tatou te tatalo i ai, tuumusu o outou finagalo ma o tatou loto. Taiala sili lea mo i tatou, ia aemaise o ana Afioga Paia o le sulu i o tatou vae o le malamalama i o tatou ola. Faafetai i le Atua i Lana taitaiga mai pea o le tatou folauga. Lea ua tatou i ai i le masina lona 9, ia ua ifo foi le malulu. Avatu le faamalo ma le faafetai folau i le malu o le atunuu, aemaise lava outou asinasina, talofa e, pei lava o lau tala e fai atu, ua na o le alofa lava, ae faafetai i le Atua i Lana faamafanafana atu i outou tino, nai ou tama, nai ou tina, outou afiafi le soifua. E le faigofie le tauasa mai, o le matua malulu lava. Lagona uma e tatou le taia le malulu o le flu, maua i gasegase o le tino. O lea lava ua oo mai lenei afiafi e maualuga le alofa o le Atua. Malo le folau, Samoa malo le folau aemaise o nai o tatou tuaasinasina. O lea ua tatou agai atu, tea o le aso faaiuga o le masina lenei, o le 29, 29 o Setema, o le a tatou o atu ai i le Daylight Saving, o lona uiga ua umi afiafi ae poo po. Ia manatua a tatou o atu i le 29 o Setema amata ai le Daylight Saving e uma la e pei lava e 7 masina o le a tatou o atu ai mo le taumafanafana, ia pe faitau atu la i le faaiuga, ia tau pea Oketopa, Oketopa, Novema, Tesema, Ianuari, Fepuari, Mati, Aperila, ia vaai le umi foi o le o le o le taumafanafana, ia luga o Aperila pe o le aso 6 po o le aso 7, ia e uma ai. Ia na la e lava foi le tatou e sa'i foi tatou, ioe, e ie foi tatou, tulou le gagana e faaaogaina, e ie le malulu, e ie. E leai la se mea, e leai se mea o i ai e le ie o nai o tatou tuasinasina. Ioe, o tatou ia e laiti, auala fia laiti ia, o tatou ia e laiti, o le matua manaia lava, aua la ne i ie tatou, a o nai o tatou tuaasinasina e matua ave i le tatou faamalo ma le faafetai. O lea ua tatou agai atu foi i le taumafanafana, ia, ona tatou fiafia lava laia, ia ma ave le viiga i le Atua, mea sili na te saunia i lo outou soifua ma lo tatou ola. Ae malo le folau, faafetai i le Atua i Lona agalelei tausi mai, aemaise o Lana faamalologa ia i tatou, taimi e maua i gasegase o le tino, e te valaau atu, tali lava o le fomai o fomai. A o lea lava e tatou te tautu lava, ia ma e moni lava, o lou faatuatua e te malolo ai. Ah, malo faafetai. Se i ou vaavaai po o i ai ni faasilasilaga. Na umi foi ou te le toe nofo i lenei nofoa. Tau nofo atu foi i le nofoa lenei ua tau le masani po o fea le mea o i ai tatou faasilasilaga i afioaga ma alaalafaga, faalapotopotoga, ekalesia ma nuu. Ia, ae malo lava faafetai le malu o le tatou atunuu. Ua maea atu foi le ioe o le o le usugafono, le tuua o Malo, ia aemaise foi o le upu e masani ai foi ona gagana ai tatou, e momoi manu ae sau mala e atiae. E le o auaoa lava le silafia i le faalavelave na tupu mai. Faamaise pea le agaga o le Alii, aemaise o si tina lea na tuua e le tama o le aiga. Ia o le O le agalelei ma le alofa foi i nai ona tei, ia o se faaiuga sao foi, ia aua e pei lava ona maua le tala, sa taumafai lava e o uma ia si ulugalii lea ma si nai o la alo e piki nai o la tei mai le pei ona silafia ai foi. Ia na fai le faaiuga e alu na o le tama, ia ae paga lea, le i toe foi mai. O se tala e faamomoiloto e nuti momomo le loto. Aua e le i i ai se, e le i latalata se mafaufau o le faamavaega lea na alu ai. E le iloa po o le a se isi upu e faamatala ai. Pei la o le upu lena e momoi manu ae sau mala e atiae. Ia faamaise pea le agaga o le Alii i le tina faanoanoa ma le nofo alo pe toalima pe toono ua fai i lagi le tuligasia ona o galuega lelei sa taumafai ai lo laua aiga e ala i nai o latei, tulou foi paia ma mamalu o aiga na lua. Ia lea lava ua fai i lagi le tuligasia o laua ia na omai i le galuega faavaitaimi ae paga lea, fai i lagi le folauga. Ia, aemaise o si o tatou tama lea e nofo mau i inei i West Auckland e alaala ai laua. Ia, faamaise pea le agaga o le Alii, aemaise o aiga o tagi mai ala, tagi mai vasa e mamao, faalogo mamao mai, aemaise o aiga sa tuua aiga e i ai le faamoemoe ola e toe feiloai. Ia, a o lea ua feiloai i le auina atu i totonu o sa e le i oo i ai se lagona o tatou. O le mea lea e manaia ai foi lele mo le tapenapena, aua o le, e le o se, e le o se nuu moni lenei tatou te soifua ma ola ai. A e tapenapena lava e lagona lava lou fiafia, o a mea e tutupu mai, e lagona lava lou mafanafana, aua o lea ua e mautinoa e mavae le lalolagi lea, i lou lalolagi ma lou lalolagi, e mavae le mea o lo o e soifua ma tatou ola ai. Ia lea fai mai o tala atu o le tuugamau o lo o i ai le olioli ma le fiafia. E le o se tatou nuu moni lenei. Ae manatu ua tapena e le Alii le nuu moni le ola e faavavau. Fai mai e le toe i ai se tiga, le toe i ai se loimata e pau, e oi ma pologa. Ia na o le pepese ma le au agelu. Pe a mavae la le soifua ma le ola o tatou faia le finagalo o le Atua, o le sao lena. O le tatou tapenaga lena o lea e tapena ai le ola e faavavau, le nuu moni ua uma ona tapena e lo tatou Alii Faaola. Tala atu o le tuugamau o lo o i ai le olioli ma le fiafia. Faamaise le agaga o le Alii, aiga faanoanoa nei ma le la foi vaiaso, ia ma nai o tatou aiga, feagai ma faanoanoaga ona o le malaga a le maliu i le motusia o mafutaga mafanafana. Ia, lea ua tatou tapena e le o se tatou nuu moni nei, tala atu o le tuugamau o lo o i ai le olioli ma le fiafia. Fai pe tatou te oti pe tatou te ola o tatou lava o fanau a le Alii. Amuia e oti, e oti oe le Alii. Amuia e faanoanoa, aua e faamafanafanaina i latou. Faamaise le agaga o le Alii. Ia, aemaise foi e pei ona silafia ai foi, faafetai foi i le fetalaiga ia Leulumoega le ai ma i latou na taimatalii foi mo le peau faamavae foi o le tupu, oi o le, ioe, o le tupu o Maoli. Tupu o Maoli King Tuheitia. Ia, fai i lagi le folauga. Ae e mou le tagata, a o galuega lelei na ia faia, e le mafai la ona pe le lamepa lena. Lea ua tuua le Malo e le Tupu o Maoli. E le i atoa se 2, 3 aso na feagai ai ma le sa request mai e moomia le nonofo faatasi o le Pasefika ma Maoli. Lea na manaia le fesootaiga ma tatou. Ia ae paga lea, nona uma le feiloaiga lea pei ona silafia ai foi, ia e fai i lagi le folauga a le Tupu o Maoli, Tuheitia. Ioe. Ia, faamaise pea le agaga o le Alii, aiga faanoanoa, ia, a o lea foi e matagofie pei o le latou faavae lea e le mafai ona toe tuu atu i se isi taimi e sui ai, a o lea ua sui ai foi le la pepe, o le pepe o Te Pui a Ricky Ngā Waihono i te pō paki, ia le la tama pepe lea e 27 tausaga, o lea ua fai ma Queen o Maoli i le taimi nei, lea ua tauave faaee i ai pāpā o Maoli. Ia, ua matagofie foi lea e le vaavaai pea i ai. Ia, fai mai o le lona lua lea o Maoli laiti ua faaee i ai nei tofi talu ona soifua mai tupu o Maoli i lea nofoaiga ma lea nofoaiga i tulaga faapena. Ia, lea ua faaee nei i ai i le la fafine laitiiti e 27 tausaga. Ia, faamaise pea le agaga o le Alii, ae matagofie foi le vaavaai atu, ia, feagai foi ma nisi o le mamalu o tupu ma ee o tulatoa o le atunuu. Ia, sa faapena ona feagai foi ma moe momoli le launiu. Oi, manaia tele, manaia le faatinoga, o le auala lea, iloa atu ai se faaaloalo tele e aga i fanua Samoa. Faamalo faafetai tupu ma tamalii, ia, aemaise foi sa taimatalii ai foi fai ma fofoga taumoli, Fetalaiga ia Leulumoega Teleiai Edward Puni, malo faafetai. Faamanuia le Alii i fuafuaga, le alu i luma, ia, o tatou polokalame faagasolo, ia i ai pea le filemu ma le agalelei o lo tatou Atua. Ma le tatou pese lea se i vaavaai po o i ai ni tatou faasilasilaga i afioaga ma alaalafaga, faalapotopotoga i Ekalesia ma nuu. Talofa atu foi Kisa Solofai, malo faafetai. Ia, ma i latou uma lava o lo o mafuta mai, ma le tatou pese lea, ae se i ou vaavaai atu i ai, ia, po o a foi. A la e fai mai le isi alii, taito, o le matua malulu lava o le mea lea matou te i ai. Mataga, mataga, mataga. Malie foi o le olaga, ua i ai foi le soifuaga, ua i ai o le tee o le sami, ua i ai ma le tee palepale, ae le matakoto ai tama, o le a e lai ai lava, e mimiti uma lou tino, e mimiti ai mautaga. Se o fefoina, fiu sasa i le lauesi, pau o le mea e fai i ai, o le fue i le lau o le naifi, pue ma fai i ai tau faavava o le tino lana fee, ae aua le fai so'o, e ai lana fee i le alatele. Fee, fee, fee toeaina, fee, fee, fiafia i le musika, fee, fee, fee malamala, fee, fee, fee ai lavalava. Talofa lava, o David Tua lenei, o lo o e faafofoga mai pea i le Radio Samoa 105.3 A mo Samoa ia manuia lenei aso. Talofa lava o a'u o Logi Taulafo aka Popo mai le ata tifaga o le Take Home Pay. O lo o e faafofoga mai le siufofoga malie o Samoa, le Leitio o Samoa 1593 A mo. Ioe, e moni. O le taimi o le tulai mai lea ua 18 minute ua tea le itula e 8 tautua le Radio Samoa 15 93 A mo ma atu o nisi o tatou faasilasilaga i afioaga ma alaalafaga Faalapotopotoga i Ekalesia Manuu. Mai lau faafofoga Samoa. Faasilasilaga muamua Team No Excuse Zumba. Talofa Samoa. Manatua le tatou Zumba a le Team No Excuse i le Aso Tofi masani ai i le OMEC Otara Music Arts Centre i le taulaga faatau i Otara i le afa le 6 i le afiafi. E leai se totogi, alu le atoa oe. O lenei Zumba, susu mai, tatou fiafia ma faamalositino faatasi, ia aua le tatou soifua maloloina. Maua le tatou Team No Excuse le tuatusi 600 Alexander Crescent i Otara. Ia a, ka mo palagi. O le tusi a le vaufilifili ma le soga. Aua ne i galo sau lomiga o le tusi o le soga faatasi ai ma le lomiga o le vaufilifili e maua ai faalupega o Samoa i Sisifo, Tutuila ma Manua. O nisi o talatuu o Samoa, o alagaupu o le matafaioi a le matai i le faiga o faalavelave e pei o faaipoipoga, maliu, o le oseosega o aiga, fesilafaiga o paolo, sii faaaloalo, faalagiga o ekalesia ma le tele o le gagana faaaloalo. $70 le tau o lo o i ai i le taimi nei mo le silafia. Na o le ofisa lava o le Radio Samoa 3643 Hopewell Avenue i Manukau City e maua ai. Mo nisi faamatalaga, talanoa i lau fofoga fiafia o le matou ofisa o 9221593 le numera, o 9221593 le numera, pe tagai ane i le shopradiosamoa.co.nz. Fai mai sau oka. Ua uma pe leai. Ia. O le Scopa, o le a taoto ia sa o le vaufilifili i ou paia sausaugata Samoa. O oe o le fue lavelave a o le atunuu ua uma ona tofi, tulou, tulou lava. Ae faasino tonu lenei faasilasilaga i uo ma paaga uma a le Scopa i Niu Sila ina ia tatou auai i le tatou tausala ua tapenaina aua seleni e faatino ai galuega a le tatou Scopa i lenei tausaga. O lenei faamoemoe o le a faia i le Aso Toonai 14 o Setema i le 4 i le afiafi i le Maota o Samoa i Magele. Susu mai, matala mai aao, tatou fiafia faatasi i lea afiafi, ia ma feiloai ai ma uo, ia ma paaga mai le Kolisi o Samoa ua leva aso e le mafuta. Ia, lelei faafesootai mai o le Komiti i le 021 563 3444. O le 021 56 33 44, po o le 021 63 27 95, o le 021 63 27 95 mo nisi o faamatalaga ma le agaga faaaloalo. Ae o mai lako. O le afioaga o Magiagi, faasilasila atu ma le agaga faaaloalo i alo ma tama fanau uma o le afioaga o Magiagi o lo o alaala ma papaaao i Niu Sila nei. O le a faia sa tatou feiloaiga i le aso 8 o Setema i le Aso Sa lea i le itula e 5 i le afiafi e talanoaina nisi o mataupu taua. E faia lea feiloaiga i le numera 8 Aua Street i Otahuhu i le Otahuhu Rugby Club Hall. Ua silafia, e taua lou auai mai mo nisi faamatalaga faafesootai mai le numera 021 266 3200, o le 021 266 3200, ia po o le 021 287 0202, 021 287 0202. Ma le faaaloalo lava, faafetai. o le faasilasilaga mulimuli Te Uila Festival Waikato 2024. O se taimi muamua lenei o le a faatinoina ai le Te Uila Festival i le sa o Hemetone. Kirikiriroa mo le mamalu o Samoa o lo o alaala ma aumau i le itumalo Waikato. O le faamoemoe e saga faamanatu ai pea le taua o le anava o a'u o le Samoa e ala i le faatinoina o a tatou tu ma aganuu i faafiafiaga o le manulauti lena. E manatu le Komiti i le Waikato Samoa Asosi e tatau ona faailoa ia ma faamasani ai aiga Samoa i Niu Sila nei ia aemaise o tupulaga lalovaoa ia ma alo o lo o tupu ae o Samoa. Faia le Aso Toonai nei le aso 7 o Setema i le 10 i le taeao seia paia le 6 i le afiafi. Kaote Pasifika Village, le fale 100 Seddon Road, afio mai ma tala mai aao tatou mafuta ai i le aso ia ma le agaga faaaloalo. Nisi na o tatou faasilasilaga ua taunuu mai i le tatou ofisa ma le agaga faaaloalo. Leai se faiva e asa ma se maumau Samoa le atunuu pele, poto tautai se lena tuiama, fai ua seu tatonu tai, faamoemoe lou agaga kerisiano magalo ai le aufaigaluega i le tapenaina o faasilasilaga i afioaga ma alaalafaga, faalapotopotoga i ekalesia ma nuu. Ia, faamagalo le aufaigaluega. Ae lelei lou agai sao mai lava le 3643 Hopewell Avenue i Manukau City, pe talanoa i lau fofoga fiafia o le matou ofisa i le 09 262 1593 le numera, 09 262 1593 le numera. Ia, maua lelei lava ma talanoa i ai. Manatua, o le tatou tusi faalupega ua sii le $70. Te po koe sau se isi faapea e le i logona atu le koe auiga atu. Ah, ua $70 e le o toe $50. Ah, ma le agaga faaaloalo. Ia, malo faafetai le malu o le atunuu, faafetai lagolago mai i tatou faasilasilaga i afioaga ma alaalafaga faalapotopotoga i ekalesia ma nuu. O le taimi lea ua tulai mai, 25 minute ua tea le itula e 8, tautua le Radio Samoa, 15 93 Amo. Toe faatalofa atu ai le tautua le Radio Samoa, 15 93 Amo, nai o tamā, nai o tinā, talofa e, uma le malūlū, ae malo le folau, alofa atu ai mo outou, le atoa o lo tatou atunuu, ia, mai le itu ma le itu o le kelope, ia, Samoa na lua le atu Pasifika, ma lenei foi atunuu tatou nofo i ai, toe faatalofa atu ai le agaga faaaloalo, talofa, talofa lava, e oo lava nai alo ma fanau, ia, malo le aoga, ia, uma foi avatu se pese mo i latou ua ae malo latou faiva, tele faauuga sa i tai le Iunivesite o Aukilani ia ma nisi o Iunivesite mai i pito i lalo, ia, ae avatu le faamalo ma le faafetai se uma avatu ai se pese mo outou malo le faamalosi, faafetai foi i matua le taulogologo, e le faigofie. Afai la ua e, ua e, ua e nofonofo i tai angalelā po o ananafi, ia ma e nofonofo ma e vaavaai i le gasolo ane ia o pulou uumi ma pulou pupuu a la e maalo ifo ai lou afafine lou atalii, ia ona ifo lava i lalo ua maligi ou loimata. Ua galo lou, lou sautia le po. Ua galo lou laina i le ao. Na le maligi o loimata o le fiafia ma vivii i le Atua. Tali mai talosaga. Ua faaeaina lou afafine ma lou atalii. Malo le pane, malo le onosai, malo le aoai, malo le taulogologo, ia aemaise foi nai alo ma fanau sa tuu atu pea latou aoga ma le usitai ma faalogo, ia na ua maua e outou le tama ma le teine, ia le sini o le faamoemoe sa e taumafai atu ai i tausaga 1, 2, 3, 4. Ia o lena, ua ae malo outou faiva i ananafi ma le aso, faamalo le tau. Ia manatua atu ai foi ia le afine ia Vaiea Moretekai, ia ma si ona tina e pele i lona loto o Meleane, o nai ona uso, o nai ona tuagane. Malo Vaiea, malo le tau. Faafetai, momoli mai foi alofaaga o nai ou matua faaleagaga, le susuga i le toeaina ia Mafutaga Faaleaoga, ia ma le faletua ia Laia, ia aemaise si au ekalesia e pele i lou loto Vaiea, EFKS e worry, Momoli atu le matou faamalo ma le faafetai ma avatu ai alofaaga mo oe le afine. Ia, malo le tau, malo le faaeaea Ekalesia, faaeaea i nuu ma afioaga, aemaise o aiga, ia aemaise o matua o nai ou matua, ia aemaise lava o nai ou matua. Paia, well done. Malo le faamalosi, na ua ae malo faiva, ia aua ne i galo le alofa o le Atua, alofa tele atu. Paia ma nai ou matua, ua lava ona faataotolia si ou tuaa tama ia Moretekai i gasegase o le tino ma fai lana tatalo i le ao ma le po. Na ua e tali i nai ou matua aemaise si ou tina ia Meleane, nai ou uso ma nai ou tuagane. Ia, malo le tau Vaiea. Ia, tumau ai le Alii ma tumau ai le lou tausaafia, ia, ma lou loto maualalo, ia, ma lou faaaloalo, mea taua na sili. Ia, alofa tele atu, taimi foi feiloai, ia, ma le gata e le afine ia Vaiea Moretekai 29, ia, o nisi foi o alo ma fanau o le atunuu faaeaina i le aso, Iunivesite Aukilani, ia ma nisi o Iunivesite, ia, avatu lava le faamalo o le polokalame a le Radio Samoa. Faafetai, malo le tau, tama ma teine, faamalo faafetai. Na ua e fiafia, pei o taulogologo atu lena e te oo i ai, pe a e tausinio ma lou loto tuu i ai, ia ae sili o na mea o lou mata'u i le Atua o le amataga na o le poto ma mea uma e te maua ai. Ia e amata mai totonu o lou fale, ia faamanuiaga a lou tamā ma lou tinā, faamanuiaga a ou grandparents, ia e te manuia lava. Ia malo avatu le faafetai, malo le tau i alo ma fanau a le atunuu, faaeaina le aso, ia ma lenei foi vaiaso i faauuga o le a feagai, ua ae malo la outou tautiga i le malulu o le ao ma le po, ia na ua manuia, ia ave le viiga i le Atua. Ia alofa tele atu mo outou uma lava faauuina mai Iunivesite Aukilani ma nisi o Iunivesite mai lalo, ia faamanuia le Atua i outou lumanai, ia ma nisi o laasaga. E le o le muta lena o le faamoemoe, ae i ai lava le isi mea e tatau foi ona toe fai i tala atu o le mea lena ua e oo i ai. Aua le nofoai, ia ae toe talatalanoa i si ou tama, talatalanoa i si ou tinā, ia ma tulaga o lo o e taumafai i ai. Ioe, aua ne i pe le lamepa o le taumafai, sini o le faamoemoe o mea uma. A o le sini o mea uma, o lou alofa i le Atua. Ia, o le taualuga lena o mea uma, o le tatou o i le Alii, tatou te manuia ai. O le pese le avatu ai alofaaga o le polokalame mo alo ma fanau sa faauuina i lenei vaiaso, vaiaso Asau, ia aemaise si o matou afafine ia Vaiea Moretekai 29, ia, si ona tinā ia Meleane, lana Ekalesia EFKS Wiri, matua faaleagaga Susuga le Toeaina ia Mafutaga Faaleaoga ma le Faletua ia Laia, pese le mo outou. Faamalolosi. Faamalolosi tau le taua lelei O loo soifua le Atua e auma tatou Taofi mau i le faatuatua savali pea E le o toe mamao o ia. Faamalolosi tau le taua lelei O loo soifua le Atua e auma tatou. Lau pele Fai e goto le lae le tamafutaga O te toto Se lili samasama i o mautafa E fai lea ma vaaiga o le alofa. Afai ae muta lenei olaga Ia e iloa o lo'u agaga Ua uma ona fai Ua ua tala O te toto se lili samasama i o tafatafa Afai lafo ia le taeao i ave o le la Na matala lona fuga o au lena Ma le sigasiga mauu e ia Pea ia aso uma E fai ma leoleo ma oe a o tofa Afai lafo ia le taeao i ave o le la Na matala lona fuga o au lena Ma le sigasiga mauu e ia Pea ia aso uma E fai ma leoleo ma oe a o tofa Vai lea mai Vaailoga Se lofa tai ai i le nei ola Ni lelei ma ni leaga I le tamafutaga Aua e le toe talanoa i le palapala Mo'omo'ogana Lou nei tagata Aua e le iloa le iuga o le lei soifuaga Le tava'a se'elua Sa tafolau mai Tasi lo taaluga sa alulugai Afai lafo ia le taeao i ave o le la Na matala lona fuga o au lena Ma le sigasiga mauu e ia Pea ia aso uma E fai ma leoleo ma oe a o tofa Afai lafo ia le taeao i ave o le la Na matala lona fuga o au lena Ma le sigasiga mauu e ia Pea ia aso uma E fai ma leoleo ma oe a o tofa Lau pele Vai ngoto le lai le tamota. O te toto. Se lili sama sama i o matafu. Thank. toʻu sister. Se aua le fai mea i ka ku mai luga e fai lau siva. Fapakuʻi mai le musika e se siva mai lo sister. Se aua le fai mea i ka ku mai luga e fai lau siva. Lue, lue, lue lo sister. Lue, lue, fai au fika. Lue, lue, lue lo sister. Lue, lue, fai au fika. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. I know you want me, you know I want ya. I know you want me, you know I want ya. I know you want me, you know I want ya. I know you want me, you know I want ya. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Zumba, eh, Kutsuluma, eh. Zumba, eh, Makutsuluma, eh. Luelue mai lau musika e fakalegi ai ou fika. Eva mai a si le maela ma le hamo exodus. I know you want me, you know I want ya. I know you want me, you know I want ya. I know you want me, you know I want ya. I know you want me, you know I want ya. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Papale mai suma sole, lau pile se faamolemole. Aua e tuku mai folofa ua nge uma o le pole se ki ka ua. Luelue mai pa mai sau fika, ia e la lea ua ua o le laina. Eva ia tui misi mapainga, chipo mapelua pai au fainga. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. I know you want me, you know I want ya. I know you want me, you know I want ya. I know you want me, you know I want ya. I know you want me, you know I want ya. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Se pagamalī o susuga ia Sive ma Ela i lenei foi vaega o le po o le Aso Tofi. Ioe, o lena 11 minute ona tā lea o le itula e 9 i le tautua le Radio Samoa 15 93 a mo. Ia manatu o manuli'i lau tapuaiga Samoa. Ia, ua sauni foi malologa o lenei po, alofa tele atu taito mo le mamalu o le atunuu, pea lava o mafuta mai ai, Aukilani ma Nuu Tuaoi o atunuu e mamao, pea lava o tou maua mai lou faatauvaa, alofa atu mo outou, malo tusa i le Alii so tatou manuia. Nisi o i latou o maua i gasegase o le tino, ia, tatalo pea i le Alii o lana faamalologa e pai atu, pai ane, pai ifo, maua le malosi tatou te aoga ai mo ia ma lona finagalo. Ia, o nisi foi o aiga o feagai ma faanoanoaga o nisi e pele i mafutaga o motusia o le malaga a le maliu, faamaise le agaaga o le Alii. Ia, alofa tele atu, manuia malologa, manuia lava le tatou folauga, pea lava ona ou taua tatou i ai le masina o lona iva o lenei tausaga 2024, ia ma tatou saga viia ai pea le Atua e le aunoa i lona alofa ma lona agalelei. Ia, faatalofa atu foi ia Rita Sewa Ana, ia o lo o mafuta mai le e i lalo i Kalaisitete ma lona nuu tuaoi kisa so le fai, malo lava faafetai i lena itu o le laupapa, pena foi le faletua ia Tiana Misa ma le nofo alo, faafetai Tiana Misa na e manuia. Gata i lea o Matile Mataiasi, ia o lo o maputa mai Amerika Samoa, manaia musika taito. Ioe, musika nga le kōpai koko le afiafi. Ka maga nga le gofogofo a, ia po le kōpai faakoelau. A, fealofani la o le matua master i le mea lea o le kōpai faakoelau. O le kōpai faakoelau, kau feoloolo foi lava lou iloa ona ou iloa fai, aua e pei lava o le kōpai faakoelau e kasi le puka. A, o le puka la lena e pei o le ulo foi lea tulou le gagana. Ia, kasi le puka, fai loa lea ma le sosi, ia o se ulo lava manaia. Ia ma a avatu la le kōpai koko lena e asu, e asu uma lava i luga o le laulau. Ia ona tuu lea o lona togu, ia ona tufa lea o plate foi ia, ia ma le tui ma le ifi, pei lava o le taumamafa la. Ia ona keepia lea o lau Facebook a so atu le kōpai faakoelau lena, ioe, matua ok ia si ou tina ia Fealofani. Fealofani alofa atu, a mai ia me so tina matua o le atunuu. Ia alofa atu mo outou. Ia tama matua ia Vaipuā ma le matua ma le nofoalo, ia alofa tele atu, ia mamalu o le atunuu, ia lava mafuta mai, alofa tele atu. Manuia foi malologa o lenei po, Penise, Osovale, ia, ma le aiga, molimoli o la alofaaga nai o la alo o lo o i Brisbane, Australia, ia, o le alofa atu matua, ua uma foi le malulu o matou, ia, a lea ua la atu le malu i Amerika, faatali mai outou Amerika, ia, alofa tele atu foi i le susuga i le toeaina ia Nofoaiga F. Moi, ia, ma le faletua ia Apaula i Seattle ma le la Ekalesia. Alofa tele atu la susuga i le toeaina Nofoaiga Moi, ia, ma le faletua ia Apaula ma le nofo alo. Manuia foi le galuega, ia, manuia foi malologa o lenei po. Feiloai pea i talosaga. Ia, ma nisi foi o le malo. Jeff Mulitalo, ia, faafetai, o na e manuia mai oe le uso, Jeff Mulitalo, ia, mai foi Elia Taofinuu, ia, malo lava, faafetai, faafetai, ke le iloa po o le a le mea na e tupu i le tatou Facebook na, se i toe siaki ane tatou Facebook na i luga o le na e mai mua i le poloka mai Samoa faamolemole, talitonu toeitiiti toe on atu. Ia, ma le agaga faaaloalo. Ia, malo lava faafetai le faafogafoga mai le mamalu o le tatou atunuu i lea itu ma lea itu o le kelope, ia alofa tele atu, faapena foi ia Teni Savala. Ia, malo lava faafetai Teni ma le aiga, manuia foi malologa i lenei afiafi. Ia, manuia foi lenei po Teni Sovana ma le aiga, faafetai. O lea foi, o le taaloga lea All Blacks o afea? O le, faapea o le Aso Sa, e tau sue atu po o i ai se au o le All Blacks. Pe uma ona e lavevea isi tama o le All Blacks. Pe uma ona ua toe sui mai. Faafetai o lea ua taalo le alo o le afioga ia Lemalu, na numera 6 ia Wallace Stiti. O le au la lea o i latou la lea na amataina, ia faapea ua toe sau loa tama o Sevu Reeves. Kama o le va kama lea a le Crusader le wingi, lea ua 14. O le au la mo le vaveao o le Aso Sa le All Blacks, o Tamaiti Williams, Cody Taylor, Tyrell Lomax, ia Scott Parrott, o le kapiteni lena, o ai foi o Tupou Vaai, ia, ma le susuga ia Wallace Stiti, numera 6, numera 7, koe sau le tama matua lea o Sam Cane, ia, ma le uso ia Adi Savea, vice captain, ia, ma le, lea la ua tu ma le tootoo o le afa lea le sifi, Cordes Ratema, nga la ua start ua pena la ua on bench. Ia, numera 10 kama ka fiki vale o Damian McKenzie. Ia, le ua toe tu le tootoo o si kama o Mark Tele'a, le ua 11 ua lavea si kama o Caleb Clark. Ia, le ua numera 11 ia Mark Tele'a. Ia, o lo o tumau le 12 ia Tori Parrots. Ia, faapena foi ia Rico Ioane numera 13, lau kama o le Crusader le ua foi mai 14 o Civil Reeves. Ia, lea ua tuu le fulupeki i lau kama lea o Will Jordan, manaia fulupeki, ia lea la ua spare ai le kama. O spare la ia numera 16 Asafo Aumua, o le numera 17 Ofa Tuugafasi, numera 18 Fletcher Newell, ia, numera 19 Sam Derry, numera 20 Luke Jacobson, ia, numera 21 DJ Penara, ia, numera 22 Anton Leonard Brown, ia, ma le numera 23 lea ua toe see malolo le tatou tama o Pelden Parrott. Auga mo le la sa le taaloga lea la a fai mai le All Blacks, e le faiaina latou le latou taaloga lona lua. La e tou mumu lava, tou mumu le score foi lea fai mai knock on. O le a le tatou mea la fai atu e knock on. A la ua vaai i le tataoga o le polo, sole na matua kilia lava. E le i knock on le polo sole. Ia tuu ia, tuu ia le Faamasino Sili e fai ai le faamasinoga lena. Aua o tatou e fiu e amau. O le, o le isi mea lena ua le toe foi mai le TMO. A. Ia, a o la la e fai mai o le score lena ua e le o lelei le Malo. Ia o le a sue la i i le faamaoni. A o fea la na i ai i le isi afa itula le All Blacks? O le fesili la na i ai. O fea la na i ai le afa itula lea na taaalo ai? Sa tatau la ona i ai ni latou aai e kilia atu ai le latou ma. Pei o le fesili lena o lea e i ai, ioe, na aumai lava le score lea o le a tautau ai lava tatou ma fai mai e le fetaui le score. A o le fesili la na i ai, tele tele le taimi na fai ai ni tatau ona fai ni latou aai. Ia, na o ai ai na maua o ai a le a South Africa. Ah, pei o i ina la le eseesega la na i ai. Lea la sa taaalo na o South Africa. Ia, e faatali latou knock on score le i ai e fai le latou excuse. No excuse, man. Ia, ka pue ia, alo ma whanau le atunuu, fea lava e taaalo ai, o kou lena, o kou māmā ngā, ia, lau kou molimauina, fai mai, e matua mamao lava le kou Malo i le au lea South Africa i le vaveao le Aso Sa. Ia, pei lava ona ou fai atu, aua le taua o le moa e le foa, aua pei o i ina, ia, o ke kagi faaūū ai, ia ma ou alofa atu ai, ae a ua e taaalo, pau lava lau fautuaga, taaalo i le polo, aua le taaalo i le tino, taaalo lelei, faaali i ai le taaalo lelei e te manumalo ai i mea lelei. A, ia, lau, lau nofo lava ma le tou upu lena, fai mai e le faiaina outou i le taaloga i le Aso Sa. Ia, fai mai le isi tamaloa, ia, wait and see. A, e ke outou toe faatali se isi koe knock on e fai le tou excuse. Ia, po o fea na tou i ai i le isi 40 minute na tou tou taaalo ai, na o ai ia South Africa. O le au la lena a tatou mo le vaveao o le Aso Sa, lea ua toe 2 minute ona ta lea o le itula e 9. Sole e matua tele lava le au gaoi lea ua i ai. Na ona toe faamanatu lava, o le faamanatu lava mo tatou uma lava. A vaavaai i le au taaalo lea na o na o ia le toniga i New Zealand, sole e matuai ofo lava le loto. A o, a o le mea ou te ofo ai, afai na i ai se komiti, afai foi o latou na vaaia le toniga, ae alu atu lava le tagata ave le taavale ma, a, pei o i ina, o le le mataala, be alert, a, e tatau lava ona e mataala i taimi uma, e le o le tatalo o tatou ae moe, a, faapea la ona alu atu le tagata lea, alu ma le tou toniga, a o fea la na tou i ai? O ai la na e vaaia le toniga? Sa tau logo atu loa sii loa i fafo le toniga, a, e matautia. Lea la ua sue atu tou toniga o le isi mea e ofo tou ua alu ma le gaoi le tou toniga, ia la ua alu. Lea ua po mo sina $40 i lena toniga alu loa ua maua mea e faatau ai ana apa malulu. Faatoi foi, faatatala foi na isi taimi, a o le matautia le gaoi lea ua le gata i luga o upega tafailagi, ia o le gaoi fale, gaoi taavale, tulaga faapena. Ia mo tatou lava, o le mataala lava o tatou, loka lelei lava tou taavale, aua ne i tuua ia ni mea i totonu o tou taavale. Aua afai o i ai ni ako, o i ai ni mea aoga, o cards, passport, mea na e tatau ona ave i le fale, a, ia, a loka lava le taavale. Ma le isi mea e tatau ona fautuaina tatou uma, po o le a lau taavale foi lele e tuai, fai lava lau insurance, a, e matuai taua lava le fai o le insure a lau taavale. Ma le agaga faaaloalo, leai e le faatonuina ia au lava latou, o le matua 300% ia au lava latou, pe, pe alu lava le fia tausaga e le lavea lau taavale, fiafia, galo fiafia. Ae i lau lava fautuaga toatasi, fai insure lau taavale. Ia na pule lava lea oe po o fea e paka ai, a pau lava le mea o le aveese o mea aoga na i totonu o le taavale. E te le popole la i ai, pe o atu lava ave, ia maua lau taavale fou, ua ave i le faigofie. Ae a ave la ae leai se insure a lau taavale, o le a le mea o le a fai? Tupu le kiga ma faigata o le a oo mai ona o le faatamala o tatou. Ia e le tele lava se mea e totogi ai le insure a latou aua na e saogalemu, puipuia, e oo foi i mea totogi o meaafale, tau ona fai insure ma faapena. O le isi mea ua ou manatua i le taimi lenei, o mea e tautau ai ki o taavale sole. Ioe, na ona toe faamanatu lava. Ia aua o maota ma laoa o isi aiga, vaeane foi le faafofoga a le atunuu, e pei e faatalatalafoga e malie i lau faafofoga mai, ia te au e matautia. O la ua tuu uma lava ki o tou taavale, le main door lea a outou lea ua i totonu, o le front door lea a outou, e tuu uma lava latou ki i autafa. Afai lava e 6 taavale, e 6 foi ki na e tautau i le autafa lea. Mo au lava ma lau tuualalo, aua. Ave lava lau ki la koe e te u lou potu. Aua le toe tuua faatasia ni tou ki faamolemole. Aua e oo mai lava i le taimi nei na e, ou te iloa e toatele aiga na e faapea e faigofie. Na o le alu atu lava, o atu le ki alu. Leai, ia au la mo le taimi nei, o aso na, old days na, e sa leai ni tagata e alu mafaufau i mea na o tautau ki i mea o o a foi o front door foi lele a tatou. E ui atu loa, ia aua afai e mautinoa le tagata, e leai se mea e popole ai le tagata na o le tatae, tulou le gagana e faaaogaina e mo tatou uma. E le popole pe afai ua iloa e le tagata le mea lena e tau toe ki o outou. Na o latou lava tatae tou aumai le ki e pule ane ia le taavale po o a le mea e maua le taavale e alu ai i le latou aiga po o fea isi mea e o e tafafao ai. Ia afai la e maua le taavale a o i ai uma ni mea aoga i totonu, ia pei o i ina lea e lilifa agai i ai le tala ma le agaga faaaloalo. Samoa le atunuu pele e le faatonuina e taito le mamalu o le tatou atunuu e sa, ae ona o le tautua a le Radio Samoa, ia tuualalo atu ai mo tatou. Mea na o tatou ki, alu le tagata ma lana ki loga po o vaeane le faafofoga a le atunuu. Aua ne i toe tuua faatasi i luma i mea foi lele i le hallway na e masani ona tuu i totonu ta te vaai foi i fale o nai isi aiga na pei o asiasi foi ia la e tautau uma lava ki e 8 i ina, 8 taavale. Ia a omai lava la tagata e toavalu e o uma lava tofu ma latou ki. Ia e manaia lena. O le isi ituaiga, o le isi ituaiga o tagata ia e gaoi tulou, o matua polofesa lava. Vaai la i le taimi e tatala ai le faitotoa, a, malie ia, a, a ia e maua lelei le mea lena e avatu ai, o le isi tagata lena na ona alu atu lava tuitui le faitotoa tatala tuu atu loa ma lona lima i le va o le faitotoa, a, o le a le mea e fai? E le mafai ona e toe tapunia mai, a, vaai mai ma le poto ma le gaoi, a, na ona tuitui lava ma tala, tuu loa ma lona lima i le va lea o le faitotoa, aua ne i e tapunia. Ia au lava, tuu lelei i ai le faitotoa. Aua o ia, aua o le mea tonu lava lena o le gaoi. E leai se mea o le a tuu mai ai faalava mai ona lima, la ua faatau aua ne i e tapunia, a o lea o le a sau i totonu. Tuu lelei loa i ai le faitotoa, i lou malosi lava o oe e tuu lelei i ai. I lau lava mo le puipuiga mai, aua o le ituaiga mea lena, a e mautinoa, ia aua foi le sogo $1 faitotoa. Se ua nofo fale sa toe i mea uma na ua e faafofoga i ai, ua ou faalogo i ai, fautuaga, fautuaga o lo o tatou maua pea. Ia paga lea, e faatamala tatou, ua malosi le gaoi. O le isi, o le isi, se uma tatala atu le tatou laina po o le a se finagalo, o lea ua, lea ua 4 minute ua tea i le, oi lea, lea e manaia uma la tatala le tatou laina. I le tupe lea e 200,000, e 200,000 lea na maua i si ulugalii lea, ua matua faaluafesasi lava, confuse lava, ua matua faaluafesasi lava mafaufau o si ulugalii. La foi ua oo lava i totonu i le court ituaiga mea nei, a, la ua toe o le si ulugalii lea e toe taumafai e ia maua mai le tupe. Fai mai e toe faafoi mai le tupe lea e 200,000 ia laua. Ia au lava toatasi, aua. You did the right decision. Ave i le fale o leoleo, mama oulua uma. Simple as that. Ah, e ese le manaia. Ese le manaia. Ia au lava pe, pe o se tupe na maua i luga o lou fale. O fea na sau ai le na 200,000 ae maua i luga o le taualuga o po o le lua fale po o fea sau ai? Ah, o talitonu lava au tupe palapala. Ah, tupe palapalaga i lou lava, i lou lava tagata toatasi, ua matuai manaia le faaiuga a Sulugalii. Faasasao lava le fale o leoleo, uma le case. Mama oulua. Leai se mea e toe popole ai. Leai se mea e te lua popole ai. Taatia ai loa i o. Taatia i o se i fai suesuega po o fea agai i ai. O tupe na, tupe foi mo mea o fualaau. Ah, paga lea, a e, e lelei lava manumanu i le upega. Aua e te manatu i le i'a. Ioe, tausami nei lava uma, ae masaesae le upega, o le a le mea e tupu? O lena, e lau lava fautuaga, tatou a tatou maua ni tupe tetele, sole, tele foi tupe tetele ua ta maua, ta ita ua ta fealuai i taavale ma tufa tupe a bank ma tulaga faapena, ma mea ta te oo ai, sole. O le matua mafanafana o le loto e fai le galuega ma le fiafia. Faamaoni. Aua mo le faamaoni, e le o se fia lelei o le faamaoni. La e silasila mai le Alii i mea uma e te fealuai ai. Faamaoni i lau galuega, e te maua lou taui. Ia au lava la ma le faaiuga le ulugalii lea na fai, toe ave le tupe, o le a foi se lua fuafuaga ua toe fai ai, a ua lua faafofoga mai i le fautuaga a Taito, malolo lelei oulua, tele lua tupe e toe maua, ae te lua falepuipui lava i le sese pe a sese le lua faaiuga o le tupe lena. E ana ua test foi oulua i ina po o fea sau ai, tala atu le tatou laina po o le a se finagalo o le atunuu. A faapea o oe lea na e mauaga le 200,000 lea, e pau lava le tali a tatou, o le tupe na maua. O le tupe na maua, e le, te le o gaoi. E leai se mea, e leai se tupe na e alu gaoi mai. Ia au lava toatasi ma lau vaai faaletulafono, e te lavelavea. O lea lava ua matuai toa lou pulou i le ulugalii lea na o faasao. Ala o mea, ala o mea e tatau ona fai ai. Sao lava le Tulafono. Aua le taikina le Tulafono i ou aao, aua e tupu ai le faalavelave ma e taatia ai i lalo. Ma le agaga faaaloalo. Na ua ou fai atu le fautuaga lelei lava mo tatou uma lava e maua ni tupe, ave i le fale o leoleo. Na mama lea o oe, e te soifua fiafia lava. A faapea ua alu alu suaga o le vaatele ae iu le faamoemoe ua uma suesuega, ua sua le aulapatai, sua le aulapauta, ua uma suesuega, e toe foi atu lava le tupe ia oulua. O le upu moni lava, e toe foi atu lava, ae tuu se i fai le Tulafono, tuu se i fai le Tulafono po o fea e oo i ai. A o le tupe lena e te lua toe maua, toe foi atu ai ia oulua pe a ua uma suesuega a leoleo ma tulaga faapea, e leai se, e le o se tupe laundry money, e le o ni tupe palapala ma ni a, e toe foi atu lava. A o le uia o ala, o mea lelei, uma le aso ua maua le lua fiafia mo tatou uma. Ma le luitau mo tatou uma, aua e te, aua e faapea le 200,000 leaga e milionea ai le faamau. Leai. Ae ke pologa ai, e ke pologa ai. Tala atu la o le mea lena, e ke pologa ai. A faapea la lea ua fai atu lea ua ave, lea ua faafoi ai, lea ua e uia ala o mea, faafetai, mama oulua. A alu alu suaga o le vaatele, uma suesuega, leai se mea e alu i ai le tupe, toe foi mai le 200,000 lea, o le upu moni lava, toe foi mai le 200,000 lea ia oulua. Aua na ua uma ona ave le lua tusi mea uma. A na ua mafanafana le lua eva ai, ia ma le lua faamaoni. Ia, ae tala le tatou laina 377 1593 le numera. Se i fai mai la se tala. Maua e le 200,000, ke alu ma oe. Malo le soifua, talofa. Talofa Kaiko. Malo le soifua, Solaoao Vaipu'a, o a mai o le tama ma le aiga alii. E lava e taputapuai atu lava lou faiva. Faafetai. Na ou valaau se tasi o toeaiina e fitoitonu ai i totonu o le mea lea e tupu mai ai le mea lea na ta talanoa ai Vaipu'a. Ia. E le o i ai la se taimi lenei mo le faamoemoe, a faapea o i ai se latou foi se aiaiga a nai aiga, ia mo le taimi nei e le o i ai se mea faapena nai o latou aiga, a o si toeaina lea na ou talanoa i ai. Ia e fai foi le la polokalame le leitio o nai o latei foi la tamaiti ia. Ia. Lea na ou valaau i ai ananei ma le faaaloalo Vaipu'a. Ia, lelei, le afaina o le mea sili lava na ua malamalama. Tai. O le mataupu lea na e aumaia na faaali mai foi i le taeao e ka vai. Oi, ia, ia lelei. Ia, ae le i maua so'u avanoa foi lea i le taeao. Ai. Ia, ae manaia ia o le mataupu ae faalogologo lava i ai. Ia, e tele lava finagalo na faaalia ia e mo'i lava e tofu lava le tagata ma lona Malie lava. Lona finagalo i le mataupu. Malie lava. E, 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 e ese ai foi lou taofi. Ia, Vaipu'a. O le fale ua faatau e le ulugalii. Ia. A. Ia. E le i ai se mafaufau o le ulugalii e la te faataua le fale lea o i ai se tupe o gagā i luga. Malie lava. A. Malie lava. La sa faatau ai le agaga mama. Mama, ia. O le la magao i le fale. La la na ola ua faatau sao le fale. Peitai. Ia, ua nonofo nofo la ua siake le ulugalii le fale po o lelei atoatoa. Ia, na e siake atu luga o le faalo. Maua ai. Ia, o na e i ai le tupe. A. I lou la talitonuga, e le o se fault la o le ulugalii faapea ua laga o ia le tupe. Ia, malie lava. I lau lava, i lau lava, ia te au lava ia, o lou lava laki. Ia. O le mea tonu lava lea e tau o le laki. Ia, malie lava. Ia, o le pau la le mea sa ou manatu foi lea i ai pe a faapea o au, tou faatalitali laitiiti pe faamata e toe omai ia tagata ia e ona le fale. Pe toe sue mai faapea mai o le matou tupe lea na tuu i luga i ua matou o ae galo. Ia. Pe faamolemole pe te le i lua tau ane ai. Ia. Ia, afai la e toe o atu ia tagata e ona le fale, o ka aua loa la ta te pepelo i ai. Ia, ia. Tau sao loa ia, o lea na matou tapenaga le fale, ia e maua ai le tupe lea, o le tupe atoa lava lea. Ia. E le i ai se mea ua faaaogaina. Faaaogaina, ia. Lea la toe tuu atu lava i outou lima, ma te le i faaaogaina se mea. Ia, i lou la talitonuga, Ia. ou te talitonu foi e le faatauvaa foi se mafaufau o latou e ona le tupe. Malie la. Ou te lagona foi e tele se meaalofa latou te ave i ai i si ulugalii lea. Ua ona o le la faamaoni la le la te le o faaaogaina le tupe. Ia, a la ua tuu toe o atu lava latou la ua toe maua le latou tupe. Ia. I le auala sao la lena. Ae afai e la te faaaogaina le tupe a lea ua toe o atu le ulugalii po ua totoe na o se vaega, ia, tau sao foi i ai. Malie. O lea ua tou ma faaaogaina le isi vaega ua ma tagofi foi faaaoga ua le lava le tupe, a lea totoe le isi vaega tele lea lea la toe foi atu. Ia, o auala ia o mea mamā taito. Malo, malo E le i faafetai. lou lava la talitonuga, Ia. ua sese la le mea lea ua toe fai e le ulugalii, lea ua toe o e toe taumafai e toe aumai le tupe. Ia. Ia, ae so ua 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 mu muamua le ulugalii ae tatau ona fetuunai muamua. Pau la le mea la ua matalatala ai leoleo, o se tupe o pogi drugs. Ia. A. Ia. Ua le tuu i luga o le taualuga o le fale na gā ai. Ia. Ia, e umi lava la se taamilosaga o le mea lea ua toe fai, ae ana faalelei lava le mafaufau o le ulugalii, ou te lagona lava e toe maua sina la faamanuiaga. Ia soia. Malo, malo. Pule lava ia sikapu i le la o lona vaa. Faafetai. O atu lea ma le agaga faaaloalo Taito. Oi po a, o na o le fesili lava faamolemole a. Ia. Ia aua o lea ua manaia, e piiama foi lava i lou finagalo o le tulaga faapena. A faapea o le fale lea na faatau sa nonofo ai se kegi foi lele o i sa fai ai le latou, o le centre lea o latou latou fualaau faasaina ma sell ai latou fualaau faasaina, ave ma se latou tupe gaga i luga i o, faatau i te i ua omai leoleo, ae te i ua sold le fale ma o ae galo ia latou. Ae sue ane la o tupe palapala tupe ia, o le a sou finagalo a o lea ua faaaoga e le ulugalii? Ia, o le mea muamua, afai na o atu le ulugalii i le fale ae lake mautinoa o le fale lea sa faatau ai drugs. Ia. O le mea amiotonu la, e tatau loa ona ave se laua vaega ae momoli le tupe e leoleo. Na tonu lava. Faafetai. Ave sina laua faapea ia ave sina 10,000 lea e faatau ai se kākā e momoli tupe ia e leoleo i te i ua tafaina ai. Pau lava le tupe nai luga o le fale. Ioe, a tau sao ae e leoleo, pau lava le tupe ma te maua mai. Faafetai. Maua lelei lou finagalo Vaipuaa. Faafetai le faasoa. Ia, manuia le polokalame. Tai alofa atu, soifua ia. Soifua, manaia tele, manaia lagona, ia, faatalofa atu. Talofa lau Afioga Kaiko po lau Susuga le Iao po lau Afioga le Matua Taulagi, malo soifua lagi ma lagi makapi lau Afioga. Tai tau, a mai olua ma tai malie. Manuia le alofa o le Atua vaeane lau Afioga le Aoao Kaiko. Tai, a maua e oulua le tupe lea i luga o le lua maota sa faatau e le i mautinoa e oulua, o le a le tulaga e tatau ona fai? Tauaga, a maua se mea faapea, e fuafua lava le, a maua se mea faapea e fuafua le Tulafono. Ia. Le Tulafono lea, aua a faapea e maua e maua, Ia. Faaaoga le tupe ae le taua foi le le taua i se isi, le ave i se isi. Ia. La faaaoga la e maua. Ia. A le mea la lea ua ave le ulugalii i le Malo, ua ave i leoleo. Ia. Ia ua le faigata la. Ia. Faigata la la ua ave i le Tulafono. La ua Tulafono, ia la ua i luga o le Tulafono. Tulafono a Kaiko. Ia. E le la se mea e mafai la ua le Tulafono le tupe. A faapea la o lea ua lua faaaogaina tupe 200,000 a, ae maua ane mulimuli, ia pei foi ona manaia foi le tali a Susuga ia Vaipuaa, Tama Matua ia Vaipuaa. Ae maua mulimuli, ioe, ae maua mulimuli ane o tupe palapala tupe ia ua uma ona lua faaaogaina. A, o le a sou finagalo? E le manuia ai maua pe a faaaoga tupe palapala. O lona uiga la, ave o le falepuipui ae tuu tai malie le fale. Ave au i le falepuipui ae tuu tai malie le fale. Faafetai, faafetai. Maua lou finagalo matagofie i tau alofa atu mo oulua, manuia le po. Alofa atu Kaiko le faletua ma le nofoalo ma le aigalima ma si ou tuaa. Faafetai. Alofa atu ia Vaipuaa ma Pealofani. Ai, soifua ia. Soifua ia. Soifua ia. Maua le avanoa saunoa mai, talofa. Talofa lau Afioga i le Matua Taulagi. Malo soifua, o a mai le afiafi? Ia, o lenei lava e ou sau mai loa ou tau mai ou faalaga atu ke kiukiu au loa mai lau telefoni i lou moe. Faafetai. Ua uma ona fai safety taumafa a le faletua ia Lili? E a Kaiko? Ua uma ona fai safety a le faletua. Ua uma ona fai kopa ia ua uma lana koko le. Uia ua uma mea, ua kamaga le afiafi le au. Kamaga kopa i koko, ah. Ioe. Se kia. Ma e le polokalame, e le i maua foi so'u avanoaga le la e Oi, akamai. ia, kala maia le ave i le au, o afioga. Faafetai Kaiko mo le polokalame lenei o lenei mataupu o se mataupu e fai lava sina ogaoga foi. Moni lelei saunoaga. Ana faapea o le au tautala au ia, pe ana faapea o au. Ia, saunoa ia. Ana faapea o au lea na ou maua le tupe. Ia. O le mea muamua. Ia. Aua o lea ua toe fiti vale le ulugalii. Malie lava. Sa faataua le fale, a. Ia. Pau la lea o lou talitonuga i le ulugalii e Tusa o le tupe lea na i ai pe pala, palapala pe a. Ia. Leaga la faataua le fale tusa ua faatau ai lava ma le tupe lea. Ia. La la ua i totonu o le la o le la puleaga. A. I faapea na la na o ia le tupe o lana la faataua le fale. Ia. Ia lava. Ae ia te au i se isi itu, e sao le auala la ua la faia. Aua la te taofia, ave le tupe i leoleo, ua ou te tau atu, e afaina ai laua i se taimi mulimuli. Malie lava. A koe e manatua e tagata nei mea e toe omai i le fale. Ia. E tasi lava le talitonuga o tagata lea na e ona le tupe. Faaaoga. Faaaoga e le ulugalii lea. A tonu lava ua maua. Aafia ai lea o laua. Ia, faafetai. A afai foi pei ona e faafesili pe a faapea o se tupe palapala ua la, a la ua la faaaoga. Ia. Ia te au lava ia. Ua ana o au. A faapea o la ua ou faaaoga. Ia. O ka palapala atu ai foi ma kai. Ae, manatua foi o lenei mea o le tupe o le ta'i o mea leaga uma o le lalolagi nei. A. Tusi Paia lena. A. Ngai o mea leaga uma. Malie lava, sao le saunoaga. Ae, e tele tele le aoaoga mo i tatou. Loitauina uma ai tatou. A. I lenei mea ua tulai mai. Malie lava. Ioe. Afai foi la e fai le ulugalii, ua ana o au, ou te fai ai. Ia. I ko malie o le fale na ou faataua, o le tupe la lea na maua ai. E le o ke le i gaoia le tupe. Ua la e ake o leaga lea ua ou faataua le fale, ua faatau ai foi ma le tupe lea. Tusa lea ua own uma e laua mea uma i totonu o le fale. Ua own foi la e au le tupe lea, e le faapea na ou gaoia. Sao lelei le saunoaga lea. Ana pei o le mea ua toe mafaufau faaeteete i toe o atu tagata nei. O le a le tulaga o le mea o i ai, aua o lona o atu e fasioti tagata nei lau e lou la faaaoga le fale. Tonu lava. O i ina lea e tau popoe ai se lagona. A, o gā e popoe i ai, a ua sao le auala lea ua fai e le ulugalii mama ai laua. Faafetai. Tai. Ua sili ua mama lea la ua faitalia le. Ia. A toe maua mai sina vaega mo laua. Ia faafetai. Faafetai. Ia lelei. Moni lelei. Manaia. Ae faamanuia Kaiko lau tiute i lenei po. Faafetai le au, faafetai le faasoa matagofie. Alofa atu mo oulua faletua ia Lili ma le nofo alo. Tai Lili, faafetai Faafetai ma le tapuai. whanau, ia aemaise foi o le aiga. Tai. Ia alofa le Atua ia puipui ma leoleo oe i lenei po. Tai lava. Faamanuia le Atua i lau tiute. Tai. Ia, taitai filemu oe i le fale pe a maea feau ma galuega i lenei po Kaiko. Tai lava. Au ma Lili, manuia foi malologa o le po, alofa tele atu. Ua feiloai se lomolomo i luma, tofa e soifua. Ia, soifua ia mo le po, soifua. Soifua ia. Soifua. Faafetai, manaia faasoa le atunuu, manaia, luitauina tatou, tupu lagona. Talofa. Faaaoga loa ma le kili o le kala. Malo e tu le vao. Ia, malo lava, Yoga, Mapsua, malo le folau ia oe le uso, vaeane o Suafa. Faafetai. Tai lava Mapsua. Tai. O le fesili faamolemole te tatala atu ai se manatu. Ia. O ai e ona le fale lea e faatau e le ulugalii lea? Se house fale o le housing? Lea ua own e le ulugalii le fale. Ia, po o ai e faatau mai ai? E se fale o le housing po o se fale o Thompson. Paputu Thompson. Oh, o ai la, o ai tagata na mau totogi ai muamua? E le i mau o i ina la le e foi le tau fafili ai i finagalo ma mafaufau o tatou uma. E le o maua mai la po o ai le gaolia muamua le fale pe o i ina lea tau kulikuli matagau ai le ufi o le tamaitai. Ia, po o fea o agai i ai, po o ai latou na unina le fale, po o se keni. Po o na toa le ufi a le O le o le a foi Ia, O ai tagata mulimuli aga i ai le fale. Ka se ngā fesili vale. Sa lelei maposua. Pe leai se sootaga ma tagata e ona le fale lea sa i ai. Ia. A o le fesili foi, o le a le mea ua ala ai ona oo le taperaga a le ulugalii i luga, i luga o le fale. Ua tutulu le fale. Ia, ia. Manaia. Manaia le lagona. Ia. E i ai le sootaga o la e malamalama le mea lea i le i le tualogo o le ulugalii lea. Aua a faapea e o atu, e fakaui pe a faapea e o atu ua leaga le faaalo. Ia. Sa lelei lava. A o le mea lea o lea ua ua suesuega i luga i le faaalo o le fale. Ia, E matautia. E matautia. Aua lupe po o tanoa ma lea ua e maua tonu ae, ae manatua o le fale o la e lelei atoatoa faatoa faatau e laua a. E leai se mea la, lea ua oso lagona oso agai i luga o le kumukumu o le fale. A, a le fale o le fale fou, o lea faatoa, a. E tatau ona lipea lelei uma faatoa faatau o le a le tupe a laua na alu ai, ia. Ia. A o le uiga a faapea se fale foi lea sa i le house, ia e faafou uma lava fale. Faafou uma lava fale. E le mafai ona ave, e le mafai ona faatau se fale, ia seiloga foi lea ua e faatau ki ai se fale foi lea faitalia la komu toe faafou, ae aumai lau tupe lea la e alu i Samoa. A o i ina la lea e toe maua mai le isi vaega vaeane le faafofoga a le atunuu ma Sua, po o ai lea na sosoo. O i ina tonu sa i ai. O ai lea na sosoo. Ah, fua le, fua le, fua le silafia le ulugalii le mea sa i ai le tupe. O le a le mea la tea ua sa tau lava ona alu se i atoa le fia. Se po ua, ua tutulu le fale, na sue loa lea o luga. A lea ua o le leva ona faatau le fale. A lea ua fai mai maua mai le taualuga le 200, sole, a, e matautia. Ia, o o nai tatou mafaufau ma le. Ia, ae ko le talitonuga e le tau lava e iloa e i ai se sootaga a le auvaega lea faatau le fale ia ma i latou sa i ai mo le fale. Moni, moni saunoaga. Sa lelei. Ia, o gata ai le ina sou manatu. A faapea la. Se tala a vavae ma siaga faakomo ma siaga fagau. Ae manuia ia galuega le po. Sili o manuia. A sua ma le nofo alo, alofa atu foi le auso, aemaise foi le ekalesia. Ia faafetai tele lava. Ia, soifua ia mo le po, Sua. Soifua ia, soifua. Malo lava faafetai. Pe toe lua ni tatou valaau, ia ona tatou malolo ai lea. Faafetai mafuta mai. Talofa. Talofa. Ia, sualaisa loa le afiafi. Alofa e. Ioe, ese le manaia. O le isi la lagona, a faapea la o lea ua maua loa le tupe, toe mafaufau loa, ia ae le mafai ona e faapea e te fai atu loa, o lea o le a e alu e toe faatau le fale i le taimi lenei, e le mafai ona alu atu loa tasi le aso, e le tasi se aso e galue ai mea uma e toe sell ai le fale. Ae faapea la o lea ua lua mananao loa la e vaai lava le loia rent out loa le lua fale, ae o loa overseas ma le 200, 200 afe lea. Ae te i la ua maua mai atunuu e mamao le mea lea ua agai. Ia pa o ina lea e foi lele, ta te manatu lava ta ita, ia manaia, manaia le aumaiga o le aumaiga e Vaipuaa le le mataupu, ia faapena foi le afioga ia Leau, ia aemaise foi ia afioga ia Mafsua, ia ma si tama ia Ipitau. Faafetai tele lava e tupu lagona, ia aemaise luitauina ai tatou. Aua afai e tupu mai se taimi o i luma mo se isi o tatou, a lea ua tatou talanoa i ai, fetufaai ai lagona e te maua ai le mea sili. A, ia au lava e toatasi, ia, talitonu lava ua uia e laua ala e tatau ona mama mai ai laua pei ona taua mai foi e nisi o tootoo o le tatou atunuu i le matagofie o le la faaiuga. Ae paga lea, o le a le mea ua toe mananao ai lea ua toe o e toe vaai se loia, cost money, a. O lona uiga, e faifai le manuia, e totogi e laua le pili o le loia, ona o le a? Lea ua toe naunau, a, ua tuuinanau o le tino, a. Lea fai mai o le tuuinanau e ese le matautia pe a e sese ona e faaaogaina lou soifua ma lou ola, tulou le mamalu o le atunuu. O le a le mea ua toe agai e toe taumafai e toe aumai le tupe, a lea na fai le lua faaiuga matagofie. Ua ou piiama lava ma lou fiafia ia au luitauina ai foi au, ke ua ou maua se $10. Ia na ua tele lava foi lava tupe ua ta maua na po. Ia toe faafoi lava, ia lea lava e ola fiafia ai i le alofa o le Alii, ia ma maua mea mai le Alii. A ua tele tele le tupe lea, manaia le aumaiga e Vaipuaa, manaia le aumaiga e Leau faapea foi ia Mapsua, ese le manaia. A, ia ma tulaga o ai na faatau mai ai le fale. A le a o le fale le faatoa uma ona faatau, ia e leai lava se fale o tatou faapea e faatau nei, ae oo i le vaiaso lea tatou toe vali vali le faaalu ma toe vaai ua tutulu, tulou le gagana, leai. A lea na iloa sao lava e le e le tagata lea ma lona faletua le mea na maua ai le tupe ma aumai le tupe. A, o le fesootaiga la lea e i ai, o le na sosoo, o le le owner muamua o le fale, ia ma le tulaga faapena. Na o le Atua lava e silafia mea uma, a o le luitau lena mo tatou. O le a se mea e tupu mai luma, tatou o i ala o mea. Tulafono, a, take loa le Tulafono i ou aao, tupu le faalavelave. A, ae a faapea lava, maua pea to le onosai, ioe, aua ne i o tatou manatu i se isi itu, ia, aua o le tupe lea ua aumai le Tusi Paia, o le tupuga lena o mea leaga uma. A, ae e maua pei ona fai atu, e ola fiafia lava le, e sili ona ola pologa le mauoa i lo le, le ola fiafia o le mativa. A, o le, o le milionea ma le tulaga o lo o i ai, e matua pologa, aua ua le iloa po o fea e alu atu i ai lea miliona, alu atu lea miliona, sau lea miliona, ia, e oo atu lava i le piliona, ia, fai mai loa lea o le Alii, talofa e, a amia lou agaga nanei, o ai a fai mo ia? Ua e vaai i le manaia, ua e manaia pe a e toe apaka loa ma e toe manatu i Afioga Paia a le Alii, a, aua. A amia lou agaga nanei, o ai a fai mo ia. Faafetai le malu o le atunuu i lau faasoa, ia, faamatala loto pea le agaga paia i outou finagalo ma o tatou loto i mea lelei tatou te mulimulitai ai, ia ma tatou vivii i le Atua i lona le tuulafoaiina o i tatou. Ah. Te Se pagamalia o le pauula mai le togo, feiloai pea i talosaga taimi tulai mai. 27 minute ona tāna o le itula e 10. Na ua tala atu tatou laina momoli ai foi alofaga mo le po le malu o le tatou atunuu ma le agaga faaaloalo o tatou malolo ai. Pelenise Osovale, faafetai, mafuta mai, Dennis Sovana, le aiga, faafetai mo alofaaga, pea foi ia Rosa Rinto, ia, malo lava, mafuta mai i lenei po, ia, pēnā foi ia Da Vinci Leonard, ia, alofa tele atu, Sarah Maumaga, ma le aiga, faafetai, David Tapsoa, ma le aiga, alofa tele atu, malo le eva mai, ia, manuia foi le afiafi, faafetai Kisa Solefai, mo alofaaga, manuia foi malologa o lenei po, ia, maua le avanoa saunoa mai, talofa. Talofa le afioga Kaiko po le susuga i le Aoao po le afioga i le Matua Taulagi, malo lava soifua, malo le tautua atunuu Kaiko. Faafetai, ia, maua le avanoa i tau ma le agaga faaaloalo. Faafetai Kaiko mo lou avanoa. Muamua momoli alofaaga i susuga i le faafeagaiga ia Sapekela'i Levaoese Faletoa Alofa ma le Nofoalo. Susuga i le faafeagaiga ia Aipukau Alafau ma Amanda ma le Nofoalo. Susuga i le faafeagaiga ia Filipo ma le faletua ia Leitu ma le Nofoalo. Faapea susuga i le faafeagaiga ia Lima Sefu Silipa. Faapea susuga i le faafeagaiga ia Vaoele Mativa ma le faletua ia Grace. Faapea susuga i le faafeagaiga ia Kapisilafai ma Miliama. Faapea susuga i le faafeagaiga ia Sipa ma Malika. Susuga i le faafeagaiga ia Finiaso ma ma Talosaga. Faapea le afioga i le Apai Teofailua ma Ranita ma le Nofoalo. Faapea Kalo ma Mea Faumuina Laulima ma le Nofoalo. Alofa atu. Faapea Faamoe Tauluagafa ma le faletua ia Ailen ma le Nofoalo. Faapea Tanuvasamasi ma le faletua ia Kaimalie Levae. Faapea Kaimalie Tapumanaia ma Peka. Faka ma Levae, Faka ma Levae alofa atu. Kaimalie Fuapau ma Pepe le aoao i Kaimalie Fuapau ma le Nofoalo ma Pepe. Faapea Toamalaka'i Paulo ma le faletua, aemaise le afioga Mailaka ma le faletua ia Kuini, Logologoalii Sokaa ma Hana Moa ma le tina matua ia Vaaiga. Faapea ia Tofilau Togia Upu ma le Nofoalo. Faapea ia Fuimaono Talosa ma Lolosiu, alofa atu. Faapea le Aupepe Ioane ma le faletua ia Salamasina. Faapea Sogi Alofa ma le faletua ia Taugaola. Kaimalie Vaofusi ma Helen. Faapea Kaimalie Kalifa o Komiti ma Alieta. Kaimalie Kaei Kupuola Aloalii. Kaimalie Sigave ma Kele. Kaimalie Roke ma le Fagau. Faapea le Maluseegi ma Sia. Faapea le afioga i le Au ma Lili, le tina matua ia Fealofani ma le tama matua ia Vaipua, alofa atu Kaimalie ma Ipukau, le afioga ia Kolepai Muavae ma le faletua. Faapea ia Pai Aua, faletusi o le matou ekalesia ma le faletua. Faapea ia Davey ma Lili. Faapea Lili Saloga Vaotuua ma le Nofoalo. Le afaaga na avatu e kau Sefo ma Kaimalie Pemita Onehana. Faafetai lava Kaiko mo lou avanoa. Faafetai e tau manau mai, manuia malologa o le po, soifua ia. Soifua ia Kaiko, faafetai lava. Soifua. Mo le manoa saunoa mai, oi, toe tasi la tatou avanoa le. Ia, malo lava faafetai le mamalu o le atunuu, alofa atu taito le mamalu o le atunuu, Aukilani ma lou tu tuaoi o atunuu e mamao. Ia, alofa tele atu mo outou uma lava. Faafetai le mafuta mai lenei po. Ia, e fai foi si malulu o lenei foi po. Ia, e manuia malologa o lenei po. Alofa atu i atunuu e mamao, fea lava o mafuta mai ai. Ia, ma lenei foi atunuu tatou nofo i ai i Aotearoa nei, alofa tele atu si o tatou atunuu i Samoa, alofa tele atu aufaigaluega totofi a le Atua, ia, faamanuia le Alii, la outou folafola ma tala'i aua ni agaga mo ia ma lona Malo. Manuia lava malologa o lenei po, alofa atu foi nai alo ma fanau, ia, latou uma lava alo ma fanau na faauuina mai i Universite i Aukilani ma nisi o Universite i Lalo, ia, malo lava le tau iā outou le fanau, tama ma teine, ia na ua e malo outou faiva e ala i aoaoga, ia, alofa tele atu ma faamanuia le Alii e le o le iuga lena, e i ai foi nisi mea e tatau ona toe agai e faalautele pea, ia ae le i sailia se galuega, ia o lou talanoa i lou tama ma lou tina e toe maua mai se isi tulaga e te fiafia ai. Ia ae toe momoli atu ai alofaaga ma faamanuiaga a le Radio Samoa i alo ma fanau sa faauuina i lenei aso. Ia faapena foi ia le afafine ia Vaiea 29, nai ona matua ia Moretekai, ia ma le faletua ia Meleane, ia pea foi le afafine ia Mary, ia ma i latou uma lava, alofa tele atu, faamanuia le Atua mo le lumanai ia ma fuafuaga o lo o i ai. Ia, talitonu ua taualuga ai se tautua lenei po Samoa le atunuu pele, leai se vaivai asa ma se maumau. Taumafai lava ia atoa atu le liu o le sa e pisi lava le sami. E pei o le upu a le atunuu e poto le tautai se lana atu i ama. Ia faamoemoe lo outou agaga kerisiano e magalo i la outou auauna faatauvaa. Ia, alofa tele atu taitou mo outou. Manuia malologa o lenei po. Faapuina i tatou i le afu lautele o le alofa tunoa o le tatou Atua. Ia, tatou moe ma tofa i le agalelei o le Matai. Ia, tatou maua ai le aso a taeao, foliga pea tatou i lona alofa ma lona agalelei. A ia manuia lava le tatou folauga i le masina o lona iva seia paia le iuga o lenei tausaga. Ia, o le alofa o le Atua tatou te tutumau ai ma lo tatou faatuatua e le o tuulafoaia lava i tatou i aao alofa o le Alii. O ia lava e tautai lo tatou sa ina ia tatou maua le faaiuga o lenei tausaga i lona alofa ma lona agalelei. Ae faafetai tele lava i lo outou manatu mai, lo outou taliaina o lou faatauvaa i maota ma laoa, totonu o lou sa, falefaigaluega, alofa atu mo i latou feagai ma galuega lenei po, nisi foi o tuu taula feau ma galuega, ia, aua le faaaogaina le telefoni, tautai Iesu i outou sa, taunuu i maota ma laoa, feiloai ma aiga, alofa tele atu. Faafetai Pelenise Osovale mo alofaaga, ia manuia le po, pēnā foi ia Kisa Solofai, faafetai tele lava, ia, alofa tele atu, alo atu foi momoli alofaaga, ia, Lioa Folau, Kisa Solofai, faafetai mo alofaaga momoli mai, ia, mo i latou uma lava. David Tapsoa, ia, alofa tele atu, manuia foi malologa o lenei po, ia, alofa atu, ia, ma ia manuia lava malologa o lenei po, tatou feiloai pea. Tatou taloto o le auauna, soifua ma ia manuia.